186 участник. Команда аҕыйах гынан баран спортсменнар ахсааннара элбэх. Обычно аҕыйах буолан баран команда элбэх буолааччы, но билигин нормально уонна качественно киирсилэр. Праздниктарга тугун атыахтарай? Барытын WhatsApp-ынан көрөллөр, YouTube-унан көрөллөр. Онон сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Онуттан бу сылбытын саҕалаабыт үөрүүлээх. Уолаттар оттон үчүгэй тустуулар көрдүлэр. Мен учулут тахха содержательный. Ова! Олох үчүгэй быраҕы 4 балл. Ахсаан алтан уул буола түстэ. Эҕэрдэ, Айрон YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха спордун сүгүрүйээччилэр. Ол курдук Айрон устар бөлөҕө Уус Алдан Бороҕон сэлиэнньэтигэр кэлэн Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ 100 сылыгар ананар республика көҥүл тустууга биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр түһүлгэтин уста сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ биһиги каналбытын кытта бииргэ буолуҥ. Кэллибит, үлэлии. Биир сыл буолан баран Юралыын көрсө түстүбүт. Онно Тарскай чемпионатын уста кэллим. Онтон хаҥабыт иҥэбит иһин тупсубут буолуохтаах, номнуо иһин уопутурдубут. Уопсай 223 сылга төрдөн биэрии устууппут. Оннуттан 224 сылга өссө тахсыылаах, өссө таһымнаах биэриилэри эһиэхэ анаан сырдатыахпыт, устуохпут, көрдөрүөхпүт. Онон бииргэ буоларгытыгар махтал. Ааһар кырыктаах көрсүүгэ утары турарга. Так, күндү көрөөччүлэр, Айрон устар бөлөҕө Уус Алдан Бороҕонугар кэлэн Николай Николаевич Тарскай сырдык аатын сүгэр республика көҥүл тустууга чемпионатын уста сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Оннуттан бу Николай Николаевич Тарскай үрдүк аатын сүгэр баараҕай спортивнай уораҕайга киирэммит, сарсын манна уолаттарбыт киирсиэхтээх түһүлгэлэригэр кэлэммит бу тэрээһин буола турарын уста сырдата кэллибит. Оннуттан сарсыҥҥы күрэхпит жеребия барыта билиннэ, ким-кимниин киирсэрэ ыйааһыннарынан билиннэ, мандат барыта түмүктэннэ. Оннуттан сарсын бу түһүлгэлэргэ кытаанах хабыр киирсиилэр буолуохтара. Республика быйылгы бастыҥнарын быһаарыахпыт. Уонна то биһи көрөөччүлэрбитигэр эрдэтинэ махтанан кэбиһиэхпин баҕарабын. Эһи баар буолаҥҥа бу курдук таһымнаах биэриилэр тахсаллар. Эһи баар буолаҥҥа бу курдук спорпут өрүү үрдүкү таһымҥа сайда турар. Бу буллаҕына ыйааһын протоколлара тураллар. Бу манна хассын холобура бу хурулла сылдьар туохтарына испиэһэгинэн киирэннэр ыйааһыннара хөп допущен диэн уонна контроль диэҥҥэ эмиэ допуск туруораллар. Оччоҕуна күрэхтэһиигэ киирэр бырааптаах буоллан то холобура кини ыйааһыныгар баппат буоллаҕына күрэхтэһиигэ кыттар бырааба суох. Кини схваткатын кини утарылаһааччыта халкы ааһан бара турар буолар. Тахха ыйааһын аайы ортотунан 16-лыы бөҕөс баар. Онуоттан кытаанах киирсиилэр буолаллар. Онно бу чемпионат уратыта диэн ыйааһыҥҥа допуск баар буолла. Бу иннинэ буллаҕына чистай ыйааһынынан барар буоллахтарына, холобура хассын 5-7 киилэҕэ киирсээччилэр 5-9 буолаллар. Оннук курдук 6-11 киилэҕэ киирсээччилэр 6-13 ити курдук. Үтүө киэһэнэн. Биһи улууспутугар республика чемпионата ыытыллыбата ыраатта. Иккитинчи аҕыс сыллаах ыытыллыбыта. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан ырыттахпына ыытыллыбыта. Онуттан быйылгы сылга кэлэммин уже күрэхтэһиини бэйэм тэрийэн эрэбин. Анаттан күрэхтэһии үчүгэй баатыгаттан тэриллэн эрэр. Барытаттан күрэхтэһээччилэрбит кэллилэр, этэҥҥэ түстүлэр, аһыыр сирдэрэ быһаарылынна. Көбүөрбүтүн тэлгэттибит. Оннуттан асын уже күрэхтэһиини ыытарга бэлэм олоробут. Оннуттан Уус Алдан командатын сүүмэрдээһинэ хайдах аастай ол туһунан? Уус Алдан хамаандата быйылгы хамаандататтан эдэр хамаанда буолар үксэ барыта. Онотто көрүөхпүт, хайдах тысталларын уотта быдыр эрэнэбит. Манна улуус чемпионата ыытыллыбыта бу декабрь ыйга. Онон сүүмэрдээммит хамаандабытын таллыбыт. Онуттан хассын сүүрбэ киһибит улууспут чиэһин көмүскүү тахаарга бэлэм бэлэм сылдьаллар. Бэйэн дьонун хэрген иннигэр тустар эмиэ да үчүгэй диэххэ сөп, гынан баран эмиэ да эппиэтинэстээх. Онуттан спортсмен араастык ылынар буллааны. Холобура ким эрэ кыаммат, ону ким эрэ наоборот холобура үчүгэй буолар. Онуттан уолаттарбытыгар туох диэххэ тестиэнэбит көмөлөһүү дьаһаныбыт. Онуттан уолаттарбытыгар ситиһиини баҕарабыт. Оттон хассын бэйэлэрин үчүгэйдик хомунаннар бэйэлэригэр үчүгэй суолтаны таһаарыахтара дии саныыбын бу дьиэлэригэр тусталларыттан. Оттон хассын эрэнэ кэтэһэбит оттон ыалдьыбыт булла уолаттарбытыгар. Кэтэһэ сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, спорду эҥээрээччилэр, ол курдук бу биһиги Николай Николаевич Тарскай спорт уораҕайыгар киирэммит Бу манна разминочная зонабытыгар киирдибит, оннуттан ыйааһын үүрээччи аҕыйах. Быйылгы чемпионат аан маҥнайгытын допустаах ыытыллар 2 киилэ, ол аата ыйааһыҥҥа 2 киилэ провестаах киириэххэ сөп, онон билигин ким ыйааһына өссө ситэ илик сүүрэ сылдьаллар, оннуттан билигин ыйааһын буолар заалыгар эмиэ бара сылдьыахпыт. Санныбыт дьиэ тахтарына саргыланан тур Кэхтибит дьиэ тахтарына күөҕүнэн туругур Өлүөнэ өпсөйбүт Дьэ, ыйааһын буолар заалыгар тоҕус толору буолан эрэр. Билигин аҕыс аҥаарга дылы, аҕыстан аҕыс аҥаарга дылы ыйааһын. Бу биэһэн сэттэлэр уже уочараттаан тураллар. Аҕыс чаас буолла, ыйааһын хаҕыланна. 57 килоҕа бастакынан Уйгулаан Иванов барда. Ньургун Терентьев, Үөһээ Бүлүү. Яков Павлов, Томполуһа. Артем Слепцов, Петр Копылов, Антон Биндер. Ыйааһыҥҥа Артем Слепцов, Чурапчы улууһа. Быйылгы Юрий Глазков эдэрдэргэ международнай турнирын 61 кило кыайыылааҕа ыйааһына ааста. Петр Копылов Мэҥэ Хаҥалас 61 кило. Былырыыҥҥы республика кыайыылааҕа 57 килоҕа, быйылгы түһүлгэҕэ 61 кило киирсиэҕэ. Егор Друзьянов Чурапчы бөҕө спортивнай клуб Юлиан Григорьев Республика боруонса призера Айсен Винокуров Егор Захаров баалы яһаҥҥа үүрээсти. 12 килолар. Владимир Данилов, Максим Толмачев, Дьулус Калачев, Дьулустан Калачев. Дьулустаан Калачев былырыын 86 киилэҕэ киирсибит айпыллаа быйыл халыҥаан 92 киилэҕэ. Сафрон Сафронов, Денис Максимов. Республика былырыҥҥы кыайыылааҕа ыйааһыҥҥа киирэн эрэр. Сергей Семенов аадьу кэтэһэн турар 125 киилэҕэ. Это 19 Биир фаворита Роман Николаев кэллэ ыйааһыҥҥа. Ол кэмҥэ Александр Посельскай үлэлии-хамныы сырдата кэллэ. Ыйааһын түмүктэн эрэ алта мүнүүтэ хаалла. Айсен Потапов Индиашвили турнирын кыайыылааҕа Иван Неригин турнирыгар кыттарга быраап ылбыт бөҕөс. Үөһээ Дьааҥы. Албан Авакумов ол кэнниттэн 86 киилэлэр бырахтылар. Константин Власов, Петр Кириллин, Андриан Левский, Анатолий Сивцев, Револий Самсонов. Анатолий Сивцев. Анатолий дьаһуктубут. Былырыыҥҥы чемпионат боруонса медалын хаһаайына Дмитрий Коркин боруонса призера. Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Бастакы эргииргэ Ларион Андреевы кытта көрсүөхтээх. Били хаама үчүгэйэ хааһын да. Хахалыы бай били. Уус Алдан улууһун капитана Эрчим Максимов. Дара хамаанда капитана Константин Капрунов 74 киилэҕэ былырыын дойдутугар буолбут Николай Тарскай бирииһин кыайыылааҕа. Ыйааһын ааста. Анатолий Сивцев онно кэлэн ыйааһынын көрдө баһылаах, оннуттан үтүө сарсыарданан бастатан туран хайдаҕай турук? Үчүгэй, ууктан баран араас киирдим. Түүл бөҕөтүн түһээн бараммын киирдим. Уоппата ыйааннарын оҕоро Хорохтор оҕороллор була, айах грамнаахтар була. Көрүнэллэр. Ата мен үчүгэй, мин недовеспин бу. Оҕон алтабын, оҕон биэспин. Икки кило допуста. Аха. Мен түһэ билэр. Ян. Оҕон тоҕус симулаачы. Билигин башы. Тото хатаппын оҕон алта гарбын. Оҕон эттин хииле булабын була. Анатолий, ким Андриан Лескайы тустууну эҥээрааччылар бары 79-ка Провестаахха 79-ка күүппүттэрэ, онуттан 86 киилэҕэ барар диэн быһаарыныы хаһан ылыллыбыта? Ати, мин де Силикинен баабымпыт. Яан түһэритигэр арыычча хайаабыппыт. Уже уже бэһистэн да төрдүстэн да түһэрбит олутун. Республикаҕа яан түһэрбэккин диэн лучше бэлэмнин Дальний Востокка бэлэмниэхпит диэммит. Дальний Востокка оҕон бииргэ уже түһэрие буолла. Билин бэрин яан оҕон төрт, оҕон үс, чэбэккэлээтаҕына оҕон бес буолуоҕа. Бүгүн явно бэйэм оҕом бес буолан турар. Оннотон Чурапчы хамаандата төһөлбөх буолан кэллигитий? Оннотон хамаанднай түмүккэ бэлэмнэнии күүскэ бардаҕа дии. Онтон хамаандайга Чурапчы бэйэтэ күүстээх улус буолаа дии. Ол блин төрдө. Кыайыылаахтар. Блин бэһэҥинэн аахтахпына, бэйэм аахтахпына где-то төрдөнтөн төрдөн курдук киһи участник баар. Ол иһин үчүгэй тустууну көдөрөлөрө буолаттар. Уопсай күрэхтэһээччи үс гымма пиирэ баар буо дии. Бээ ото соһуйаллар этэ. Оскуолаҕа киирэ киирэ битиэр төрдөн киһи диэби биир. Ол биир сүүс биэһин эргийиэххэ диэби. Уже үс гыммыт биири иһиэбит киппатта диэн хайаабыттара. Үс үс хоһунан, түөрт хоһунан ытабыт. Оттон хамаандаҕыттан хас уол тустарый уонна хас киилэҕэ ону көрөөччүлэргэ хардатыаххара. Билигин Олег Фомин тустар, Андриан Ленский тустар. Бу биһиги Миша Иванов тустар. Константиновичтин билимнээппит. Бэйэтин көрдөрүөҕэ, проявигин ыаҕа буол. Ярик тустуба буолла, эдэр буолбут. Бэйэм тустабын. Эдик эмиэ тустуба буолла. Кыра буолбут дьигэбин. Ахиллеспин секундандыга көбөлөйө. Уу таһааччыны даабыт. Мал таһааччыны. Наһаа опытылар баа көрө. Ата блин улахан дьон уже билем визуализациялыыбын була. Или хараганан көрдүнэ. Улахан дьону хайда суталлары. Туста бибби дьону хайда суталлары. Ин үөрэ көтө тух ылар була. Осознаниелар Оны бэйэтэ эмиэ 11 кэми тарскайдаах те. Оҕолор кинилэр онно онно кириэ хуа, но онно эмиэ көрүө була ким yani лидерин. Үөрэтии. Үөрэтии буолар. Тоҕун килэ. Уон участник. 6-15 килэ, 26 участник. 6-11 килэ. 31 участник. Бэйэн сэттэ киилэ, 34 участник, 74 киилэҕэ 16 участник баар, 79 киилэҕэ 12 участник, 86 киилэҕэ 14 кыттааччы, 92 киилэҕэ 13 кыттааччы. Ыйааһын бүтэрэ биир мүнүүтэ. Хатан бэйэтэ кэхтибэтин Саха өһөс, саха ньоҕой. Ол курдук ыйааһыммыт түмүктэннэ, аҕыс аҥаар чаас буолла. Ыйааһына ааспатах бөҕөс диэн биһи көрүүбүтүгэр суох курдук. Оннуттан билигин сытыы киирсиилэрбит биһигини күүтэллэр. Онон каналы кытта бииргэ боло. Разминочная зона. Бу манна буллаҕына ким хаһыс таххара манна эмиэ экран баар. Ына билигин иккис этажка хайдах таххары көрдөрүөхпүт. Экран бу турар. Бу манна ким хаһыс таххары көстөр телевизорга. Онтон манна быһа биэрии. Көрөрбүт курдук ол көрөөччүлэр син мустан эрэллэр. Блин залга хайдах барары көрдөрүөхпүт. Так, залга бу мантан таҕыстыбыт. Онно мана бүттэ. Күрэхтэһии буолар. залыгар киирэн кэлэбит. НБК Саха. Быһа биэриигэ бэлэмнэний. Товарищи судьи. Главный секретариат чемпионата Василий Васильевич Уйгуров, Владимир Гаврилович Торговкин. Да. Бойцы невидимого фронта. Айка-айка, кумаах үлэтэ абытай да. Оннотон бу биһи көрөрбүт курдук улахан экраҥҥа А уонна Б көбүөргэ кимнээх хаһыс пааранан тахсаллара улахан экраҥҥа көрөөччүлэргэ анаан тэрийээччилэр бэккэ токуйдаабыттар. Ону тэрийээччилэргэ кыһамньыларын иһин уруй айхал буолуохтун уонна күрэхтэһии үрдүк таһымҥа ааһыа диэн биһиги эрэнэбит. Бу түһүлгэ билигин уу чумпу, онтон билигин аҕыйах кэминэн киирсиилэрбит саҕаланнахтарына дьэ манна спортивнай уораҕайбыт өрө ньиргийэн олоруоҕа. Онон каналы эриттэрбэккэҕит көрүн, суруттарыгыт туох буоллаҕына хайаатар да суруттарын, оннуттан биһиги үлэбитин сыаналаан лайкытын, комментарийгытын умнуман. Павлов Геннадий Демин, бу Бороҕон олохтооҕун. Биһиэхэ бу тустуу фанаттарыгар улахан бырааһынньык, тустуу бырааһынньыга. Бэйэбит оттон оҕо дэхпититтэн бу бороҕоттор бары оҕо дэхпититтэн бары тустууга сыһыаннаах дьоннорбут оскуолаттан быһа. Оннук тантан тустуу бырааһынньыга аны бу атын уоттар эмиэ була. Дорооболору мин была хапырын Митрей диэммин Бороҕон олохтооҕубун. Мин тустуунан дьаҕай сэҥээрэбин. Урук оскуола оскуола үөннэрдэ тустууга дьарыктамматах киһи диэн суох буолуохтаах. Ол иһин дьэ бу тустуу манна кэлбитигэр хайаан даҕаны сылдьыахха наада диэммин кэлэ олоробун. Оттон хаамай хүрүнэ бу лично команда чемпионат буолла дии. Онно Уус Алдан командата чуолаан бэлэмин хайдах көрөҕүтүй бээ? Онтон хаамы кэтэһэбит. Хаамы Эрэнэбит. Эрэнэбит. Оннуттан манна туох баар тустуубут лидердара бары кэллилэр. Оннуттан хайа тустууктар, хайа хапсыһыы ордук эһигини интэриэһиргэтиэтэй? Оттон Чурапчы, Мэҥэ, Хаҥалас, Үөһээ Бүлүүтэн бар күстээхтэр. Билиҥҥи бириэмэҕэ. Вот да. Оннук, оннук. Оттон именно биирдиилээн тустуктар ыллахта? Биирдиилээн тустуктарга оттон дигэр элбэхтэр буолла. Ити уже Константин Власов элбэхтэр. Оттон биһи арыйааммыт суох. Түүтүрмүт суох эбит сборнайга. Эрэлбит суох. Оттон Осын бу улахан күрэх. Онон хасыҥы күҥҥэ финалга дьэ хаамын тиэйинэ барыта улахан тиэйинэ буолар. Хас паара барыта буолар. Күһүрэх барыта үчүгэй. Оннук. Финал, полуфинал ох. Быратынырык хапсыһыы буолара болар диэн эрэнэ күүтэ олоробут. Ото бу Николай Николаевич Тарскай бирииһэ сыыспат буоллахпына 16 сыл буоламатанна кэллэ дии усулдан хиригэр уотугар. Онно жаттан онно бу көрөр хаҥа заалаҕытыгар көрөр хирэ хайдах эбитий ол туһун. Оттон саҥа заалбыт именно дьэ бу күрэххэ анаан тутуллубут курдук олох киэҥэ куоҥа үчүгэйэ сырдыга. Урук биһи оҕордохпутуттан Тарскай бирииһэ наар РТК диэн районный дом культуры буолалар этэ. Кыараҕас онно холоотоххо быйыл дьоло олус олус бэккэ үчүгэй треннээх. Айрон Блок. Бэһэ залга киирэрбитигэр холбонон турарда бүгүн хассарда эмиэ Айрон Блога залга көрсө түстэ. Онно чемпионакка олордон биэриэххэ баарда былырыҥҥы былырын устубут Чемпионаппыт видео тоһотору холбонуоҕа. Неустрой Сергей диэммин тустуу тугунабын уру-урукаттан фанат диэн буолар буолан учуутун этэ. Кырата хадин Россия биккена кириэбит көрөбүт. Ну то бу тааска бу хаҥа заалаһа көрдүм. Улахан большой базаллахтар эбит. Ата билин таххан олороро өссө үчүгэй. Тутан олорор. Да көрүөхпүт буолла дии. Оттон үчүгэй үчүгэй туох буолар ини күрэхтии буолар диэммит эрэнэбит отто. Ото Чурапчы командата олох халыҥ команданан кэлбитте хамаандайга отто былырыын бастаабыттара онто быйыл хайдах хабаҕалыыр бэҕэ? Быйыл да үчүгэй. Үчүгэй. Олох эрэллээх. Бастакы кэллибит. Дара Егор. Үтүө күнүнэн күнү тустууну хэгэнээслэр. Бу Бороҕоҥҥо хаҥа үктэннибит. Оттон бу Тарскай уораҕай хаҥа хаҥа кэллэхпит. Бу кэтэспит кэтэһиилээх тустубутун дьэ көрөөрү оҥостон ох курдук оҥостон кэллибит. Бэйэбит хамаандабытыттан Чурапчыларга ыалдьа бастаабыппытын бигэргэтэ диэн сүрдээх эрэллээх кэллибит. Биирдиилээн киирсиилэргэ кимнээх киирсиилэрин күүтэҕиний? Ордук. Оттон ордук. Фомин онно Свинобоев финалга тахсыахтара диэн эрэнэ кэтэһэбин. Онно буллаана Колотев онно Сапронов кииситэ командаға үрдээх бэҕэ баһарар буола диэн онно кэтэһэбин. Тэбилин көбүөргэ тахсыахтаах уоттар уже разминка бардылар. Дьулустаан Калачев квалификацияҕа Петр Соловьевтун киирсиэхтээх биир дойдулааҕын кытта. Онтон билин разминкатын көрүөхпүт. Дэ, Дьулус үтүө хассырданан, оннуттан бу хассырда яһына астын, турук хайдаҕый? Турук, отон бу сүдүк саҥа жыл кэннэ тыл бастын көртиитигэр бэлэмнэнним сүдүк. Төрүччүгэтин эрэ дьартанным, бэлэмнэнним. Турук шөй аха. Билин мин тоҕон икки кисэбин, эрдэ аҕон алта кисе булаппа. Билин яаным таккан. Та, аҕон тоҕустуунин, тоҕуомун, ровно тоҕуомун, хассыда тоҕуон этим. Ону билин тоҕон иккиге кисерге бэлэммин. Оттон бу чемпионат аан маҥнайгытын допустаах ыытыллар, оннуттан аҕыһон аҕыс диэн буолар бу дии аҕыһон алтаа киирсэргэ онно токуйдаматаан да. Аты бу мин уже иннин уже улахтоҕон икки тахарды уже бэлэмнэнним. Тоҕон икки кисерди ол иһин ыйахан иһин Тренербин Антон Дорсин кэсэптим. Тоҕон икки диибин диэн буолбута. Онтон Петр Соловьевтун эрдэ көбүөргэ көрсө сылдьыбыккыт Э, Петр Соловьевтун ол көбүөргэ киирсэрикпэ. Жарыкка киирсэн көрөөччүбүт. Бу Чурапчыгатан бииргэ дьарыктанан кэллэхпит өрөбүллэргэ. Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэргэ. Уонна маннык ыйытыы баар. Холобура, спорду Аҥааран көрөөччүлэр бу ахсынньы буолан ааспыт Федерация Кубогар 95 килэ айын күүппүттэрэ оннуттан ол кыттыбатах биричиинэн туохха хатырый оннуттан кистэр буолбатах була көрөөччүлэргэ сырдатар. Кистэр буолбатах ол бириэмэ ровно туох буолбута. Первенство республики до 24 лет буолбута. Онно сборнайга киирэрибин онно киирсибитим. Ровно ол Кубок Федерация күнүгэр буолбута. Онно тэбис тэҥҥэ буолбута онно 92 онно киирсэмин бастаабытым. Да, диэн эйин разминка атаарабыт, оннуттан экки хааҥҥын уһуннараҥҥын чөй хапсыһыны көрдөрөргөр. Василий үтүө сырдана. Тэҥҥэ. Аа, тэҥҥэ. Та уонна уолаттар хайдах туруктара? Уолаттар туруктар уолаттар онтон билигин барыта бээлэртэн тутулуктаах. Ким үчүгэй бэлэмнээх, ким үчүгэй разминкалаан бэлэмнээн кэлбит, яһын оҥорон кэлбит ол киһи үчүгэйдик ситиһилэхтик тустуу дии саныыбын. Оттон Сурдолимпийскай көрүҥтэн төһө элбэх уол баарый бу күрэхтэһии? Манна үс уол, үс уол киирсэр. Оҕон алтаҕа бу көрөбү курдук. Чемпосов уонна тоҕуһан иккигэ эдэр уол Васильев Алексей уонна Хеттоҕоҥҥо Троев Ренат Усолдан уола. Олор кишехтаахтар бүгүн. Оттон инники былааннарга туох турарый бу чемпионат кэнниттэн? Бу, бу чемпионат кэннэ биһиги чемпионат России сайын буолар. Ол иһин билигин сбордар тураллар. Бэлэмнэнии. Бэлэмнэнии. Ол сбордар бүстэрэр бу туох буолар күрэхтэһиигэ баатыйар уолта кыттаатылар. Ким хайдах бэлэмнээҕинэн уонна баарынан. Да, махтал иһитиннэрии. Бу оттор икки бастакы кругу этэҥҥэ аастахтарына бэйэ-бэйэлэрин кытта түбэһиэхтээхтэр. Учуутал уонна үөрэнээччи диэн буолар бу дьэ. Тренер уонна иитиллээччи. Та манна квалификация киирсиилэр хаҕаланаллар. Онно киирсэр уолаттар бары разминкаланаллар. Оннуттан ол кэнниттэн биһиэхэ буллаҕына барыллааһын киирсиилэр уже одна восьмая, одна четвертая ким эрэ полуфиналга ыйааһыннары хастарына биэһин сэттэ уонна алта уон биир киилэҕэ участник үрдээх элбэх, онон үксүн акциянан да уураллара буолуо, ол кэнниттэн дьэ тэннээн бараннар, үөһэ ыйааһыннар иин бары тэҥҥэ баран бүгүн ыйааһыннарга финалистары барыларын билиэхтээхпит. Ким кыһыл көмүһү былдьаһарын уонна боруонсаҕа полуфиналга кыайтарбыттар хаалаллар, уонна ханааны көтөҕөр хапсыылар хасса хасыарда ыытыллаллар, мэдээли былдьаһыылар хассын. Онтон кылгастык былырыыҥҥы түмүгү этэр эбит буоллахха, хамаанданан былырыын Чурапчы улууһа бастаабыта. Бэрт кыранан хаалан Мэҥэ Хаҥалас хамаандата иккис буолбута уонна үһүс миэстэҕэ Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ тахсыбыттара. Оннуттан быйыл даҕаны кинилэр күүскэ бэлэмнэнэн кэлбиттэр, атын да хамаандалар бэккэ тэринэн кэлбиттэр. Онон сытыы-хотуу киирсиилэр аҕалыналлара олох бэрт кыра бириэмэ хаалла. Уонча эрэ мүнүүтэ хаалла. Онон билигин манна разминканы эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Оттон манна ханатан этэр эбит буоллахпытына, биһи бу иһинээҕитин көрдөрөммүт эһиэхэ хапсыһыыларга бэлэмнэнии хайдах барарын көрдөрө сатыыбыт. Онтон холобура уопсай тустууну буллаҕына, саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания быһа эфиригэр көрөҕүт. Онуота финаллары, полуфиналлары барытын толору көрдөрүөхпүт. Ити курдук. Манна билигин оҕоттор бара киирэн ким эрэ көбүөргэ үлэлиир, ким эрэ хаҥа кэлэн сүүрэн эттэрин хааннарын уһуннараллар. Күүскэ тиийэллэр. Эчэйиил баттыһыттан. Билин бу квалификация кэнниттэн манна көбүөргэ миэстэ да суох буолара буолуо. Сотору-сотору буола-буола тахсан иһэллэр, онон билин манна туох баар ааттаах уоллаах бөҕөстөр бары кэлиэхтэр. Никита Хабаров барда. Никита Хабаров бастакы эргииргэ Иван Алексеевы кытта киирсэр. Иван Алексеев хапсаҕайга Федерация Кубогын боруонса призера, оннуттан тустууга Чурапчытааҕы тустуу оскуолатын ааспыт Бүлүү бөҕө Никита Хабаровтыын тахсан киирсиэҕэ. Сергей Семенов Павел Михайлович Капитоновка тренеригэр тиийэн картака разминката аҕалаата. Ураанньыына. Харысхан баппаҕай үөһэ Бүлүү. Түгүннэ. Тымныы баай. Настолько бэйэтэ буола баар. Улахан экраҥҥа тустууну көһөрбүттэр. Онно порядок выхода. Анатолий Сивцев хаамай тутаах көмөлөһөөччүтэ Ахиллес Протопопов. Ол убайдарын арыллыы сылдьар. Убайдар хайдах киирсэллэрэ ахи? Чөй. Нарыттара чөй. Все под контролем, да? Задача бейдер. Кэлэ. Главное, старшина кэлэн бейдер. Команда учурап команда. Задача только победа, да? Тустуу задача тимит. Кый келехан кей туралаачы. Кый кый кыйыктаах кыны делехан. Кухмал. Задачаны бурса. Достаточная задача. Автомобиль не 6 минут. Эра, Андриан Ленскэй түһүлгэ таххарын остуоххай. Эра, орто халыма бөҕөһө Андриан Ленскай быйылгы чемпионакка бастакы тапсыытыгар таҕыста. Чурапчы бөҕөһүн кытта. Ота били киси хата баран көрөххөйүн. Эра Чурапчы олараҕыттан ылар. Оо! Олох үчүгэй көрдөрдө. Уонна төрт баалы horунан төрт нол ахсаанынан хапсыыга ники таҕыста. Андриан Ленскай. Хапсыы аҕаламмыта биэһин сөкүндэ аста ахсаан төрт нол. Кыһыл муннуктан тустар. Орто Халыма бөҕө Андриан Ленскай хапсыһыыны эрэллээхтик баһылаан көһүлээн иһэр. Андриан Ленскэй бэйэтэ Чурапчытааҕы школа интернакка тустуу кыһатын ааспыта ол кэннэ билигин Анатолий Сивцев салалтатынан күннэтэ күүстээх дьарыктары ааһар. Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаандатын 79 киилэҕэ биир тарбахха олордор тустуукпут. Онно билигин Николай Тарскай аатынан республика чемпионатыгар 86 киилэҕэ кэлэн киирсэ сылдьар. Ооксо дьарайыммыса хамсаныытын оҥордо гынамма ситэтэ хоһтен арбитр Дьулус Сипсап баал биэрбэтэ. Биир баал күөххэ ахсаан төрт бииргэ буолла. Өссө биир баал оһорунан Андриан Лескэ ахсаан 5 бииргэ буолла. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ ахсаан 5 бииргэ. Дара иккис түһүмэх ахсаан 5 бииргэ. Оо, кыдар Андриан Лескэ өссө төгүл атахтаан биир баал оһорунар ахсаан 6 бииргэ буолла. Состав мустубут республика Дьэ эрэ, сөккүбаалы хорунар ахсаан аҕыс бииргэ буолла. Ол курдук 86 киилэҕэ Константин Власов баар, Револий Самсонов, Андриан Ленскэй, Анатолий Сивцев, онтон да атыттар дьэ бары кыһыл көмүс медаль иһин икки эрэ киһи тиийиэҕэ. Онтон өссө интэриэһинэй тыҥааһыннаах киирсиилэр биһини күүтэллэр. Андриан өссө төгүл икки баалы хурунар ахсаан 11-гэ буолла. Өссө икки баалы хурунар ахсаан 12 бииргэ Андриан Ленскэй 16 киилэҕэ квалификационнай киирсиигэ эрэллээх кыайыыны ситиһэн аныгыскы эргииргэ Петр Кириллин Анатолий Сивцев кыайыылаахтарын кытта киирсиэҕэ. Лера Анатолий Сивцев Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Петр Кириллини кытта киирсэ таҕыста. Сивцев кыһыллыннык уонна күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Петр Кириллин. Дара хапсыһыы саҕаланна. Анатолий Сивцев, Петр Кириллин киирсиилэрэ. Хапсаҕай түһүлгэлэригэр бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтэ көрсөн бараннар дьэ билигин көҥүл тустуу түһүлгэтигэр Николай Николаевич Тарскай аатынан биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр чемпионакка бэйэлэрин төрөөбүт улуустарын кэлэн көмүскүүллэр Чурапчы уонна Үөһээ Бүлүү оскуолаларын тустууга оскуолаларын иитиллээччилэрэ мүнүүтэ уон сөкүндэ ааста, ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Онно дьэ билигин күөх муннуктан тустар Петр Кириллиҥҥа 30 сөкүндэлээх сэрэтии биэрдилэр. Онон 30 сөкүндэ иһигэр туох да оҥоһуллубатаҕына Анатолий Сивцев хапсыһыыга инники тахсыаҕа. Ахсаан 1-0, 30 сөкүндэ сэрэтиилээх сөкүндэ бүттэ. Анатолий Сивцев көһүн муннуктан тустар Чурапчы бөҕө 1-0 ахсаанынан хапсыһыыга инники таҕыста. Ок, дөрөһөттүктээһин буола аста. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 1-0. Бастакы түһүмэх кэнниттэн Дөрө тыҥааһыннаах киирсибит иккис түһүмэҕэ. Ахсаан 1-0. Ахсаан халтархай, хайа баҕар түгэҥҥэ, хайа баҕар өттүгэр уларыйан хаалыан сөп. Онтон Анатолий барытын өйдүүр. Петр Кириллин эмиэ билигин хайаатар даҕаны хамсаныы оҥорон кыайыы баалларын ыла сатыахтаах. Икки мүнүүтэ 20 секунда хаалла. Дээрэ Анатолий сүнньүгэр үлэлээн эрэр. Анатолий Табээтэ играющий тренер диэн этиэххэ наада спортивнай термининэн. Кини ыччаттары көҥүл тустууга угуйар, үөрэтэр. Онно бэйэтэ кэлэн эмиэ холобур буолан түһүлгэҕэ тахсан бастакы хапсыһыытыгар биир наал ахсаанынан кыайан иһэр. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла, Петр Кириллин атахтыыр. Дээрэ, олох үчүгэйдик көмүскэннэ. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Оо, хана, дэрэ. Туох даҕаны баал бэриллибэтэ. Икки баалы хорунна Петр Кириллин ахсаан биир иккиэ буолла. Ахсаан биир наал, ити действияҕа туох да бэриллибэтэ. Бүтэһик мүнүүтэ холбонно. Ахсаан 1-0. Үөһээ Бүлүү муннугуттан Балатыан Саабынап кубик бырахта. Оннуттан билигин биэһин сэттэ күндэ хаалан турар. Иннэ билигин хатылааһыны көрөннөр быһаарыныы ылыныахтара. Камера устубатах диэн буолла. Онон билигин ахсаан уларыйбат. Ахсаан 1-0. Хапсыһыы түмүктэнэрэ бэһин сэттэ күндэ хаалан турар. Яра Петр Кириллин атахтаата Анатолий 2 Сивцев көҥүскэнэр 4-5 секунда хаалла. Петр Кириллиҥҥа күөххэ 30 секундалаах хэрэтии биэрдилэр. Онон да билигин бүтэһик 30 секунда. Баһаарыылаах буолар буолла. 30 секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Сүүрбэ күн хаалла. Набилиентан Петр Кириллин бырахсыы көрдөхтөөх. Анатолий кэнниэр даҕаста. 10 секунда хаалла. Икки баалы күөххэ биэрэ. Тохтоһохтон да манна балысыыга буолан ара. Действие без оценки диэтилэр. Дьэ да, ыһыылаах-хаһыылаах бассыы киирсии түмүктэннэ. Ахсаан 2-0 Анатолий Сивцев туһугар. Аны күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү муннугуттан Ата бу киирсиигэ арбитр икки баалы Петр Кириллиҥҥэ биэрдэ. Күөх муннуктан тустан оттон көбүөр халайааччыта Степан Скрябин тохтоһох диэтэн онто билигин икки наал ахсаанынан Анатолий Сивцев кыайыыны ситиһиэхтээх. Ото билигин онно сүрүн судьуйа Николай Николаев хадда быһаарыыларын көрүөхпүт. Тоҕо хатылааһыны улахан экраҥҥа көрдөрө тураллар. Онно хайдах даҕаны 4 балл, 2 балл күөххэ бэриллибэт курдук көстөр. Фаза полета нету, действие без оценки. Онон сүрүн судьуйа этиитэ бүтэһиктээх. Ахсаан 2-0. Анатолий Сивцев аныгыскы эргиргэ Андрей Андреевскайы кытта көрсөр буолла. Онон да тренер уонна үөрэнээччи көрсүһүүлэрин көрүөхпүт. Аптекаға бар, он кейін парката. Анатолий аныгыскы эргиргэ Андрианнын такаат, Андрианнын такабына. Тапсыгы хайдах ааста? Бэдэн. Хайдах как положено бе. Любой кыйы Меня без оценки Петровне. Испе бан Петровне. Аспы сылган медникым баргар. Тет балка то не хедерді. Он манна еще баты судья Конечно, Петя обидный бы. Но бидеһэкэ хамсынахан эмиэ туха. Бидеһэкэ хамсынага хне хааларбатын кудук тустаатаатым ди. Оттон Андрианнын түһүлгэҕэ көрсө сылдьыбатах буоллар. Блин, там туох диэбитим. Тустарынан тустуохпа диэбитим. Просто кыайыахтааххын диэбитим. Оттон блин көрүөхпүт хайдаҕа. Хайда билимнээн просто чувствуйдуохпун баара. Түһүлгэҕэ көрсүбэтэх буолан. Блин, чоҕуна улахан экзамен ааһар Тургуту. Мин быстыбаппын билэр ону ыарахан оҕус буолар. Көрүөхпүт Платон Егорович дьэ Үөһээ Бүлүү хамаандата быйыл олох ох курдук оҥостон кэлбиккэ көстөр. Оннуттан хамаандаҕыт толору дуу уонна хайдах тэринэн, сүүмэрдэнэн кэллигитий? Хамаандаттан тоҕус оттон холобура икки аһыммытыгар уоппут. Оннуттан хамаанда бу тосумну куоракка бэлэмнэнэхтэр. Бээлэр оттон тустаах тренердаахтар, ол тренердэрэ кытта бээлэрэ тренердэрин кытта үллэһэннэр. Оннуттан бу хамаанда уопсайыттан Уннара куоракка бэлэмнэнии буолбута. Оннуттан Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ бу өрөбүллэргэ оттон эмиэ үлэ бардаҕа дии. Дьарыктар. Дьарыктар саҥа дьылынтан тиийэннэр эмиэ дьарыктаммыттара. Онно бу кэлиэхтэрэ дылы дьарыктанан, оттон бу олох бэлэмнэнэн кэллибит. Оттон бу Владимир Баяновскай холобура кыттыбатаҕын туох диэн этэй, туох биричиинэлээҕий кыттыбатаҕын? Оттон кини Сиһигэ трамбалаах. Онуттан кини ол трамбата быраастар пока оттон туох биэрбэтилэр, көҥүл ааха. Инньэ гынан оттон пока бу күрэхтэһиигэ атаак дьартына сылдьар. Бу күрэхтэһиини көһүттэ. Атаак билин дьартына сылдьар. Оннуттан команда туруга хайдаҕый? Команда оттон, аха, команда оттон орто. Билин оттон биһи бу торукпут бу 5-6 иһигэр оттон киирбиттиэммит былааннаахпыт. Оннуттан бу тустаах дьоруолтартан тустуохтара диэммит оттон бигэрэллээхпит. Икки Чурапчы бөҕөстөрө таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Анатолий Сивцев иитиллээччитэ. Дьолустаан Калачев, күөх муннуктан Петр Соловьев. Петр Соловьевка бастакы сэрэтии бэрилиннэ. Тылынан сэрэтии. Билин ончо күн дэһиэр тугу да оҥорботоҕуна 30 секундалаах сэрэтии биэриэхтэрэ. 30 секундалаах сэрэтии бэрилиннэ Петр Соловьевка. Онон билин 30 секунда иһэр туох оҥоһуллубатаҕына Дьулустаан Калашов хапсыыга инники тахсыа. Бээрэ, олохсу хамнаныы буолла. Биир баалы хорунна. Оксө, дьара Петр Соловьев бэтүшө хамнанан көрдөрдө. 30 секунда аста, сэрэтиилээх ахсаан 2-0. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Дьулустаан Калачев Петр Соловьев киирсиилэригэр. Петр Соловьев Бээрэ олохсуя хамнаны хас баалы биэрэллэр икки баалы биэрдилэр ахсаан төрт нол буолла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ төрдөн биэс секунда хаалла ахсаан төрт нол Устан Колочев хапсыыны эрэллээхтик кыайан иһэр 10 секунда хаалла, бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ. Хапсыгар эрэллээхтик Калачев Дьулустан инники иһэр. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 4-0. Бээрэ хапсыы салҕанан барар. Ахсаан 4-0. Петр Соловьев Бэрт үчүгэй тэбиилэри, олуйуулары көрдөртүүр. Саха хапсаҕайыттан хамнаныылары Дьулустаан Калачев эрэллээхтик кыайан иһэр киһи быһыытынан көмүскэниигэ сылдьар. Оксө үөһэттэн тэбэн көрөр. Икки баалы хорунна уонна тутатынан акааттаан ахсааны 8-0 оҥордо. Ахсаан 10-0. Бастакы эргииргэ Дьулустаан Калачев эрэллээхтик кыайда. Оннуттан кини Софрон Софронов, Николай Константинов кыайыылаахтарын кытта аныгыс эргииргэ көрсүөҕэ. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кытаанах киирсии буола турар эбит. Сергей Николаев көһүл муннук, күөх муннуктан Айсен Капырин. Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Сергей Николаев эргиччи хайдыылаах спортсмен мас тардыһыытыгар республика федерациятын кубогар үһүс миэстэлээх, ону таһынан кини хапсаҕай түһүлгэлэригэр эмиэ тахсыылаахтык киирсэр, аны билигин көҥүл тустуу көбүөрүгэр кэлэн дьиэлээх уоттаах Айсен Копырины кытта киирсэр. Айсен Копырин үһүс баалын хурунда, мүнүүтэ 5 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэ. Окса, да-да-да. Аны хамнанылар буоллар. Охтон болла. Бара Сергей Николаев атахтыыр. 30 секунда хаалла. Сергей Николаев манна билин 4 баллаах бырагыыр оҥордоҕуна кыайыыны этиэҕэ. 12 секунда хаалла. Хапсыы түмүктэнэрэ. Ол гынан баран баай опыттаах Айсен Копырин 4 баалы кылгас кэмҥэ биэрбэтэ буолуо. Уонна бастакы кыайыыны хорунар. Уус Алдан хамаандатыгар олох наадалаах кыайыыны аҕалла. Айсен Копырин. Сафрон квалификацияда карачыр. Бэп. Хоо бу тоққа. Офсайга. Бэм эмиэ үөрэнэ хатыым. Хин бэм лептабын киллэрэ хатыым. Иван Корякин, Уолзен. Тостаан да? А, тостаан. Алтон биир да? Алтон биир. Красавчик. Кимнин кирааны? Навесын улаттын кире. Тат. Дәрі үчүгэй да? Үчүгэй Чорапчыга бааргын? А, Чорапчыга бааргын. Федор Постников. Бастыыр Копылов да? Чурапчыга финалга көрсөн турардааххыппатта дии. Полуфинал тады. Ките финалга оһла. На. Турук кайда Федя? Чемпионскай. Чемпионскай. Дьокуускай куорат чемпионатын кыайбытын бытта. Эрэллээхтик кыайталаабытын Ян тербеккен киһи ханилах столько желаниялар. Ото бу холобура чемпионакка бастакы хырыытын буолла дии ман допустаах ону холобура спортсмен быһыытынан туох диэн этиэн этэй? Инник допус баара шөйдө. Оттон кимиэхэ хайдаҕынан таһаҥа дьыл кэнниттэн иин оттон баара шөй буолла. Киһи Арый семьятын кытта бырааһынньа бырааһынньа курдук. Онтон олор атын кэмҥэ саас ыйын буолар олор оттон чистайынан ордук буолар. Михаил Иванов, Егор Вензель. Разминка. Бу отта 92 килэ көрсөхтөрүн хөп. Онна разминка тэҥҥэ үлэлиир дьаллар оҕотта. Владимир Данилов, Сафрон Сафронов. Сунтар онна Мээх Аҥалас тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ. Ола быам ярында да. Ларион, блин, Василий Кириллинин киссихтах. Носка кисси олорор. А көбүөргэ көҥүл муннуктан республика былырыҥҥы 92 киилэҕэ чемпиона Сафрон Сафронов уонна кинини утары Чурапчыттан тардыылаах Кэбээйи бөҕөһө Николай Константинов күөх муннук. Уон секунда хаалла. Аратилаах күндэлэр бүтэллэрэ. Биир баалы хорунна. Ахсаан биир нал. Билин 5 секундынан Бу кэмэргэ хатыһылаах Россия алматтык. Ова! Олох үчүгэй быраҕыы. 4 балл. Ахсаан алтан уул буола түстэ. 15 секунда хаалла бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ. Сафрон ити кочергатынан Коркин турнирыгар Россия биир аатырбыт бөҕөһө Владислав Валиевы 5 баллга быраҕан турардаах. Онон да ити Сафрон коронкатын көрдөрдө. Ахсаан алтан ал. Бастыы түһүмэх түмүктэннэ. Степан Спирян Бу көмүөркэ 61 килэҕэ Эрэ икки баала соһурун ахсаан аҕыс нол буолла. Николай Константинов утары хамсаны оҥорон көрдө, ол эрэн онуката ситэрэн оҥоһуллубата. Сафрон аҕыс нол ахсаанынан кыайан иһэр. Сафрон билигин икки баалы хоруннара. Араас техническэй кыайыны хорунуоҕа, оннуттан икки баалы хорунара олох чугаата. Өссө биир баалы хорунар. Төрт баал уонна 13 нал ахсаанынан бастакы киирдэ эрэллээх кыайыны түстэ. 12 киилэҕэ Николай Тарскай былырыҥҥы түһүлгэтин кыайыылааҕа Сафрон Сафронов Мээх Хаҥалас улууһа. Сергей Николаев уол мас тардыһаммааны көҥүл тустууга бар. Хасаайга эмиэ бар. Дэгиттэр уол. 19 киилэҕэ финал чемпионат таххыыга кыһыл муннуктан Ларион Андреев Хаҥалас уонна кинини утары күөх муннуктан Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас. Ахсаан 1-0. Ларион Андреев кыһыл муннуктан тустар Хаҥалас бөҕөһө. Инники таҕыста дьэрэ Василий Кириллин олошуйду переводтаан кэннигэр таххан истэҕинэ дьэ Ларион Андреев көмүскэннэ. Биир мүнүүтэ хаалла. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ. Сан 1-0. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ларион Андреевка Алексей Варламов сүбэ матырыйдар. Онтон Василий Кириллиҥҥа Сафрон Сафронов уонна Александр Петицын сүбэлэрин тириэрдэллэр. Ларион Андреев, Василий Кириллин киирсиилэригэр иккис быһаарыылаах түһүмэх. Ахсаан 1-0. Иккис түһүмэххэ сытыы хамсаныы тахсар эбит туһуга эбит көрүөххэйин. Күндү көрөөччүлэр, икки көмөрүнэн кытаанах хапсыһыылар Аха Республикатыны көҥүл тустууга 67 чемпионата, оттон Николай Тарскай аатынан ыытылларын биэһэлик көрүөххүтүн сөп. Оттон Лера Василий Кириллин атахтыыр. Николаевич Тарскай төрөөбүт үөскээбит Баатаҕайын нэһилиэгиттэн Ларион Андреев көмүскэнэр. Николай Тарскай аатынан музей бэйэтин үлэтин аҕалан көрдөрө турар. Бэрэ уолаттар эриллэн буруллан туран кэллилэр. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Хапсыһыы салҕанан барар. Мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. Ахсаан 1-0. Билин 30 секунда иһэр Ларион Андреев тугу да оҥорбото. Ахсаан 1-1-гэ тэннэһиэҕэ. Ахсаан 1-1-гэ тэннэстэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 5-3 секунда хаалла. Василий Кириллин билиҥҥи туругунан бүтэһик баалларбытынан хапсыһыыга инники таххан кэлэр. Онон да билигин Ларион Андреев күүскэ үлэлиирин көрүөхпүт. Ахсаан биир-бииргэ. Бэра Василий Кириллин утары хамнаныы оҥорон икки баалы оһорунна. Ахсаан биир үскэ буолла. Балтараа күндэ хаалан турар Ахсаан биир үскэ. Онон Василий Кириллин бастакы эргииргэ биир үскэ ахсаанынан кыайыыны ситиһэн, салгыы финал чиэппэригэр таҕыста. Айылҕаттан айдарыылаах Тустук буолан кэлбиккин Түһүлгэҕэ тахсаҥҥын Бар дьоҥҥун үөрдүбүккүн Саха сирин үрдүнэн Бастыҥ бөҕөс буолаҥҥын Кэн тутта кэпсэппиттэр, алгыс тылын эппиттэр. Күн көрсө киирсэргэ Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, ытыктабыллаах тус олоҕун дьоһун-мааны дьоно-сэргэтэ, ытыктабыллаах ыалдьыттар, спортсменнар, судьуйалар, президеннэр, тэрийээччилэр. Эһиги барыгытын бүгүҥҥү юбилейга биһиги улуу государственнай, общественнай, политическай деятеллэрбит Николай Николаевич Тарскай 100 сааһын туолар юбилейда республика чемпионатына арыллыбытынан ис сүрэхпиттэн Саха Республикатын Ил Дарханын правительствотын ааттанан уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлииргэ көҕүлэр. Онон бүгүн Күндээччи спортпраанньыгар күндү ыалдьыттар, ыалдьыт Уутан хаалбаан диэн уонна тустууктарга буоларга ситиһиини баҕарабын. Ким кэлэннэ, ол кэлэр. Буга Барыгытын физическэй культуралаах спорт министерствотын уонна тус бэйэм ааппыттан биһиги күрэхтэһиибит Николай Николаевич Тарскай аатынан 100 сыллаах юбилейнай күрэхтэһиибит аһыллыбытынан тустуу празднига буола турарынан итинник истиҥник эҕэрдэлиибит көҕүлээн. Юбилейный Николай Николаевич Тарскай 100 сыла Таран Сергей Васильевич эппитин курдук Уус Алдаҥҥа улууһугар республикаҕа тэрээһин бөҕө буолуохтаах. Бу чемпионат, юбилейный чемпионат, отборочный чемпионат 115 спортсмен 101 улуустан кыттыылаах. Бу кэнниттэн дальше бэйэ командалар Дальнай Востокка уонна Россия чемпионатка кыттыахтаах. Уонна спортсменнарга баҕарыам этэ ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ол бу чемпионатка үөрэннэ. Ол 100 сыллаах юбилейнай мероприятие бастакы партията саҕаламмытынан ититиисмитигэр эҕэрдэлиибин. Бу бастакы партия Николай Николаевич Тарскай бэйэтин аатынан күрэхтэһии саҕаламмытын эҕэрдэлиибин. Уонна күрэхтэһии хаамыытын билэллэр буоллахха бүгүн финалистар быһаарыллаллара. Сарсын аныгы чаастан шестидесяти схваткалар уонна чаастан финал. Бүгүн Уопсайа 21 команда бар. 186 участник командаҕа аҕыйах гынан баран спортсменнар ахсааннара элбэх. Обычно аҕыйах буолан баран команда элбэх буолааччы, но билигин нормально уонна качественно киирсилэр. Быраабыла быһыытынан бүгүн финалистар билиэхтээхтэр. Хассын уон аҥаар чаастан уже утешительный киирсилэр уон аҥаар чаастан уонна үс түөрт чаастан уже финаллар хаалынна. Онтон буллаҕына быйылгы чемпионакка маҥнайгытын ыйааһыҥҥа допуск диэн баар буолла, ол быһаарыныы хайдах ылыллыбытай ол туһунан. О, ону мин туох диэн эппитир кыаҕым суох, потому что манна да, Министерство спорта, Управление физкультуры, Управление физической культуры и массового спорта, Федерация спортивной борьбы Республики Саха-Якутия уопсай баһаарынын ылынаннар онну киллэрдэхтэрин. Уонна бу күрэхтэһиини мин билэрбинэн уже кэлэр күрэхтэһиилэргэ как бы отборочный кими финансируйдурга диэбит курдук уонна түмэрдэммит хамаанданы формируйдур диэбит. Онно буллаҕынаттан бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ уопсайа хас судьуйа үлэлии сылдьарый? Ото көбүөргэ хүрбэ судьуйалыы сылдьар. Онно билиҥҥин урут кыргыттартан соҕотох Вика бар буллаҕынан иһин үс кыс эбилиннэ. Вика суох, но Кыргыттар бааллар. Кыргыттар бааллар. Кыргыттар эмиэ судействоларын качествота нормальный. Уонна быйыл бу күрэхтэһиигэ Хаҥа үс үүрээни эмиэ киллэрдибит диэххэ сөп. Күрэхтэһии хаамыытын уже интернет сайтка киирэн онлайн көрүөххэ. Да. Ким кэнниттэн ким киирэрин да, онно уже сеткалары, туохтары барытын көрдөрөр сайт бар. Онно параллельно трансляция үлэ бара турар. Да, оннотон бу күрэхтэһии улахан туохтайдаана хо хамааннай буолла дьэ онон туохтайдаана куйдаана хо барда чиэһинэйдик оннотон этэҥҥэ түмүктэнэригэр баҕарабыт. Тү дьитер буолла. Оннук бачаа махтал. Айылҕаттан айдарыылаах Тустук буолан кэлбиккин Түһүлгэҕэ тахсаҥҥын Бар дьоҥҥун үөрдүбүккүн Саха сирин үрдүнэн Бастыҥ бөҕөс буолаҥҥын Кэн тутта кэпсэппиттэр, алгыс тылын эппиттэр. Күн көрсө киирсэргэ бэлэмҥин. Күнтэн күн кыайыыга дьулуһаххын. Урааҥхай тустуук уоланыҥ. Сүрэххэр дьонуҥ бука барын Төрүт буортан кынаттанан Күндү көрөөччүлэр, ол курдук бириэмэбит номнуо киэһэ 9 чаас буолан эрэр. Онно билигин бу Кирилл Мордовской уонна Олег Фомин киирсиилэрин кэнниттэн күрэхтэһиибит полуфиналлара хаҕаланыахтара. Оннуттан ол полуфиналлары биһи каналбытын кытта бииргэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Кытаанах киирсиилэр быйылгы чемпионат финалистарын баһаарар түгэммит олох ыган кэллэ. Оннуттан да биһиги онтон сытыы хапсыһыылары, оннуттан сымса бырахсыылары күүтэбит. Түһүлгэҕэ Кирилл Мордовской уонна Олег Фомин полуфиналга тахсар иһин кытаанах хапсыһыылара буола турар. Кирилл Мордовской Үөһээ Бүлүү уонна Олег Фомин Чурапчы. Манна мөккүөрдээх түгэн таҕыста. Онно сүрүн судьуйа баһаарыны ылыммытын кэннэ хапсыһыы салҕанан барыаҕа. Хапсыһыы салҕанан барар. Икки баалы Кирилл Мордовскойга биэрдилэр. Иккиэн сытыы-хотуу киирсиилэри сарсыардааҥҥы программаҕа көрдөрөннөр полуфиналга тахсар иһин хапсыһыыга түһүлгэн үллэстэ сылдьаллар. Олег Фомин 2023 сыллаахха улахан дьоҥҥо уонна сүүрбэ түөртэригэр дылы эдэрдэргэ Дальний Восток федеральнай уокурук кыайыылааҕа. Ону таһынан Нефтеюганскайга ыытыллыбыт Владимир Семенов международнай турнирын финалиһа, Александр Медведь Белоруссия ыытыллыбыт түһүлгэтин финалиһа, Россия кыттыылааҕа. Дэрэ! Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн ыллылар. Уолаттар өссө биир баалы Кирилл Мордовскойга биэрдилэр. Олег Фомин 3-0 ахсаанынан хапсыһыыга хабырыйтаран иһэр. Бу уолаттар кыайбыттара полуфиналга кыһыл көмүс медали былдьаһарга быраап ылар иһин киирсиигэ Николай Захаровтан киирсиэҕэ. Дьэр Олег Фомин олох үрдэ атахтаан Киитин көхсүгэр таҕыста уонна икки баалы хырынар. Ахсаан үс иккигэ буолла. За уход ковер өссө биир баалы Олег Фомиҥҥа биэрдилэр. Уонна Кирилл Мордовскойу партерга туруордулар. Ахсаан үс үскэ буолла. Прямые ноги! Олег Фомин үс үскэ ахсаанынан инники таҕыста уонна үөһэттэн партертан үлэлиир. Ох, да-да-да! Кирилл Мордовскойу кутталлаах балаһыанньаҕа тутта Олег Фомин. Ара, алдьааччылар туше диэн хаһытыллар. Ол эрэн Кирилл Мордовской көхсө көбүөргэ сыста илик. Туше көрдүүр Олег. Судья диэки көрөн баран. Дэрэ, өссө лаппыйан сытыаран биэрэр. Бастакы түһүмэх Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 3-5-кэ. Ахсаан 3-5-кэ. Кирилл Мордовской Олег Фомин киирсиилэригэр. Нөрэ иккис түһүмэх саҕаланна. Ахсаан 3-5-кэ. Кирилл Мордовской Олег Фомин. Таанах киирсиилэригэр. Ооксе! Олох үчүгэй хамсанан оҥордо Олег Фомин. Ахсаан 2-2-ге. Эй, 2 баалы хорунна, ахсаан 3-7-ҕэ. Бириэмэ аата кырата буккуллулар тахаллар. Аны сөпкө өйдүүргүтүгэр. 97 киилэлээхтэр полуфинальнай киирсиилэри хаҕылыахтара. Икки көбүөрүнэн буолаллар, оннуттан хайа өттүгэр интэриэһинэй хапсыһыы баарынан ону көрдөрүөхпүт. Хапсыһыылары барытын устан көрдөрөр кыахпыт. Баҕарбыппыт да иһин суох, оннуттан хассын үһүс миэстэ иһин уонна финаллары барытын устабыт. Аны Айран каналыгар подпискаланын, оннуттан биһи биэриилэрбитин сыаналаан, санааларбытын үллэстэр буолаан. Хапсыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ биэһин сөкүндэ хаалла. Блин, Олег Фомин көмүскэниигэ сылдьар. Онтон Кирилл Мордовской кыайтаран иһэр киһи быһыытынан үлэлиэхтээх, тустууну көрдүөхтээх. Оксэ, Киһитин хамсанытыгар сөп түбэһэннэрэн Олег Фомин өссө кибаалы уһуннар ахсаан үс тоҕуска буолла. Ахсааҥҥа уларыйыы таххыбата буолуо. Свистоков, онон үс тоҕус ахсаанынан кыайыыны ситиһэн Олег Фомин полуфиналга биир дойдулааҕа Николай Захаровтыын көрсүөҕэ. Онон Былырыыҥҥы финал полуфиналга хатыланар буолла. Николай Захаров, Олег Фомин киирсиилэрэ. Финальнай киирсиилэрбит саҕаланнылар. 97 киилэлээх бөҕөстөр. Кыыл муннуктан, Чурапчыттан, Никита Сафронов Көөх муннуктан, Тааттаттан Александр Халыев. Дара 97 киилэлээх бөҕөстөргө финалга тахсар иһин хапсыыга ыаллыы ыытар улуустар бөҕөстөрө таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Никита Сафронов Чурапчы уонна Көөх муннуктан Александр Халыев Таатта. Ара Александр Халыев хапсыһыыны бэрт сытыытык хаҕалаата. Никита Сафронов 97 киилэҕэ былырын Ньургун Сергины кыайан чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Оттон Александр Халыев 18 уонна сүрбэккэ сыллаах Тарскай чемпионатын боруонса медалын хаһаайына буолааччыбыта. Онон дьэ Тарскай үрдүкү үктэллэригэр үктэнэ сылдьыбыт Чурапчы уонна Таатта бөҕөстөрө түһүлгэлэллэстэллэр. Никита Сафронов олох үчүгэйдик киирэн икки баалы оһорунна. Салгыы Накаакка эргитиэхчэ буолла. Стойка диэн биллэрдэ арбитр судьуйа Сергей Семенов. Ахсаан 2-0. Ол кэмҥэ 97 киилэҕэ финалга таҕыста Миирнэттэн Евгений Аронов. Бэрт түргэн кыайыыны этистэ 10-0 ахсаанынан уонна былырыыҥҥы чемпионакка финалга тахсыбытын өссө төгүл 97 киилэҕэ бигэргэттэ. Ол кэрэ сальто оҥорон көрдөрдө. Дэрэ, манна киирсибитигэр салгыы киирэбит ахсаан 2-0. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 3-30 секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ ахсаан 2-0. Никита Сафронов, Александр Халыев киирсиилэрэ. Хас ыйаһын бары? 10. Яра, иккис түһүмэх Никита Сафронов, Александр Халыев. Уолаттар тутатына хонно-ханнан үллэстии буолла. Оксө, дьэрэ, Александр Халыев хамсаныылары оҥортоото. Онно Утарылаһааччытыгар Никита Сафроновка сэрэтии бэрдэрдэ. Александр Халыев хапсыһыыны сытыырхатар. Никита Сафроновка 30 секундалаах сэрэтии биэрдэрдэ. Ахсаан 2-0. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 9 секунда хаалла. Никита Сафронов атахха ыстанна. Оо, төрт баал. Дэна, уолаттар олох түһүлгэ таһыгар таххан бара турдулар. Биир баалы көрдөрөр. Хатылааһыны көрдүлэр. Мүнүүтэ биэһэн секунда хаалан турар. Ахсаан үс бииргэ. Ахсаан үс бииргэ 35 секунда хаалла. Александр Халыев да туох баар күүһүн-уоҕун барытын биэрэн захваты ылан сылдьар. Бириэмэ диэки көрдө, оннуттан манна бырахсан көрүөн наада. 21 сөкүндэ хаалан турар. Бүтэһик 5 сөкүндэ хаалла. Ол Александр Халыев бэккэ хамнатар. Ол гынан баран үс бииргэ ахсаанынан былырыыҥҥы финал былырыын финаллаабытын уонна чемпион аатын ылбытын бигэргэтиигэ иккис сылын обуруччу таҕыста Никита Сафронов Чурапчы улууһа. Дара кыһыл муннуктан Андриан Ленскай орто халыма уонна кинини утары Николай Тарскай республика чемпионатын алта төгүллээх кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥаластан Константин Власов. Бу уолаттар 2022 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллыбыт Николай Тарскай чемпионатыгар көрсөн турардаахтар. Онно олохтоҥааһыннаах тэбис-тэҥ киирсиигэ Константин Власов баһыйа туппута. Дьэ уонна билигин 2024 сыллаах Уус Алданнааҕы чемпионакка түһүлгэни финалга тахсар иһин киирсиигэ үллэстэллэр. Эрэ 30 сөкүндэлээх сэрэтиини Андриан Леско утарылаһааччытыгар Константин Власовка бэрдэрдэ. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ мүнүүтэ 38 сөкүндэ хаалла. Төттөрүтүн ыга сылдьар курдук. Мүнүүтэ 15 сөкүндэ хаалла. Ахсаан 1-0. Андриан Ленскэй хапсыыга инники таҕыста. Андриан Ленскэй Анатолий Сивцев салалтатынан эрчиллэр. Онтон Константин Власов күүстээх дьарыктарын тохтоппута. Оннуттан республика чемпионатыгар уонна хапсаҕайга киирсэр чуолаан кинини арыллаан таххан олорор Александр Петицын. 30 секунда хаалла бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ. Ол кэмҥэ Виталий Ефремов Чурапчы бөҕөһө финалга таҕыста. Уонна бу Андриан Ленскэй, Константин Власов кыайыылаахтарын кытта бэйэн иккис чемпионат кыһыл көмүс медалин былдьаһыаҕа. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 1-0 Андриан Ленскэй Андриан Ленскэй муннугар кини тус тренера Анатолий Сивцев уонна Саха сирин сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа Россия ХХН спордун маастара Дмитрий Шадрин сүбэтин аматын тириэрдэллэр. Онтон Константин Власовка Мэҥэ Хаҥалас сүүмэрдэммэ хамаандатын сүрүн тренера Александр Петицын уолугар сүбэ-ама тириэрдэр. Ох, олох үчүгэй атахха киирбитин Константин Власов көрүстэ. Ох, төрт баар! Ахсаан биир төккө буолла. Дьэ да, олох үчүгэй оххууну көрдөрдө. Константин Власов тус тренеринэн Данил Романович Неустроев буолар. Тустар сылларыгар оҕо эрдэҕиттэн. Икки мүнүүтэ хаалла. Дьэ, бутай күүстээх уолаттар икки өттүттэн олох тыылга ортотугар харсыһан тураллар. Андриан Лескай күүскэ гынырар. Константин Власов көмүскэниигэ сылдьар. Мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Андриан Ленскэй, Константин Власов киирсиилэригэр. Андриан Ленскэй атахха киирбитин көрүстэ. Константин Төрдөн сөкүндэ хаалла. Оксө дара илиитэ тиийэрин тиийдэ олорон тиһэҕэр дылы тириэрдибэтэ хамнаныытын Андриан Ленскэй. Сүрбэ. Өкүндэ хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Давлин бырахсыы буолара буолуо, Андриан илиитин холбоото. Көстөкүүн көмүскэниигэ. Уонна Константин Власов кыайыыны итиэн сарсын Виталий Ефремовы кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Онно дэ Николай Тарскай бириистэригэр сэттис төгүлү финалга таҕыста. Вита Константин Власов. Алта төгүл кыайыылааҕынан тахсыбыта уонна сэттис төгүлүгэр хайдах буоларын Сарсыҥҥы түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Дэрэ түһүлгэҕэ икки Туймаада хочотун көмүскүүр бөҕөстөр таххан турунан кэбистилэр Никита Хабаров уонна Ньургун Чукуров. Никита Хабаров республика кыайыытын хотуутун кыайа дьыбыт бөҕөс буолар, онтон Ньургун Чукуров эдэркээн бөҕөс. Ньургун Чукуров, Михаил Нестеров уонна Антон Корякины кыайан таҕыста. Никита Хабаров Иван Алексеевы кыайбыта бастакы эргииргэ Антон Данил Ивановы баайа туппута. Бастакы баалы Никита Хабаров бэйэтигэр сурунна. Республикабыт Кыайыылааҕа республикабыт лидера. Бэрэ Саккибаловна ахсаан 3-0 буолла. Ок, да уонна кириэстиэн албаскалан салгыы Ыраас техническай кыайыны диэн үс төгүлүн субуруччу финалга таҕыста Никита Хабаров. Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Муоматтан тардыылаах Сахабыт сирин икки төгүллээх кыайыылааҕа. Ол кэмҥэ Харысхан Баппаҕай уонна Эрчимэн Максимов киирсиилэрэ халҕанар. Баппаҕай Харысхан иккис баалын хорунна ахсаан 2-0. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ 5 секунда хаалан турар. Оо, хана дьэ бырахсыы буолла. Төрт баалы Харысхан Баппаҕайга биэрдилэр уонна дьэ ыраас кыайыыны иһитиэн Харысхан Баппаҕай бэйэн иккис чемпионат финалыгар таҕыста уонна сарсын Никита Хабаровы кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Дара 92 киилэҕэ финалга тахсарыан хапсыы. Кыһыл муннуктан Дьокуускайтан Максим Толмачев, күөх муннуктан Чурапчыттан Дьулустан Калачев. Былырыыҥҥы Тарска чемпионатын боруонса медалиһа. Бу иннинээҕи эргииргэ уолаттар чаҕылхай киирсиилэри көрдөрөннөр финалга тахсар иһин хапсыһыылара. Октара! Тохтоһуох диэн буолла. Ахсаан нал-нал. Дэра. Ох, дара икки баалы хорунна. Максим Толмачев ахсаан 2-0 буолла. Ох, дара да хакалы табини көрдөрдө. Дулустан Калачев. Максим Толмачев өссө икки баалы хорунан ахсааны 5-0 оҥордо. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ төрдүн аҕыс секунда хаалла. Охсе, дэрэ өссө икки баалы орунна. Ахсаан сэттэн ол Максим Толмачев. Хапсыгар эллээхтик инники иһэр. Төрт секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ өссө биир баалы орунна Максим Толмачев. Ахсаан 8-0. Бастыы түһүмэх түмүктэннэ. Иккис полуфиналга ахсаан 1-0. Былырыыҥҥы 86 киилэ финалиһа Денис Максимов кыайан иһэр. Икки Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ Денис Максимов, Владимир Данилов ким финалга тахсарын быһаарсаллар. Дьэ хапсыы салҕанан барар ахсаан 8-0. Кыһыл муннуктан тустар Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Максим Толмачев эрэллээхтик хапсыһыны кыайан иһэр. 2 минут 35 секунда хаалла. Максим Толмачев киһити хонноонантан ылан өссө көбүөр таһыгар үктэннэриэн баҕарар. Уонна киһитин кэннигэр таххан билигин икки баала хорунна даҕаны ыраас техническэй кыайыы буолар. Уонна 10 нул ахсаанынан кыайыыны иһитиһэн 92 киилэҕэ Максим Толмачев эрэллээхтик финалга таҕыста. Онтон Дьулустаан Колочев боруонса медалиһин киирсиэҕэ. Дэрэ 92 киилэҕэ Максим Толмачеву кытта 5-2 чемпионат кыһыл көмүс медалин былдьаһыыга ким тахсарын икки сунтаар уолаттара баасаллар. Кыһыл муннуктан Денис Максимов, күөх муннуктан Владимир Данилов. Ото билигин Владимир Данилов финалга. Ох, да Денис Максимов положение даққа киирдэ. Икки баала хорунар онна. Ахсаан 4-0. Денис Максимов, Владимир Данилов қапсыылара түмүктэнэрэ сүүрбэ күн хаалла. Онто Денис Максимов быйыл аҥайааһыҥҥа финаллыан сөп. Онно тоҕо финаллыырыгар бастакы улахан хардыытын оҥорон ахсааны түөрт нулга оҥорон кыайан иһэр хапсыһыга. Былырыын кини Константин Власовтыын финаллаабыта эбит буоллаҕына, быйылгы финалга Максим Толмачевтуун көрсүөн сөп. Ол эрэн уон сөкүндэ баар, туох баҕарар буолан хаалыан сөп. Онно 4-0 ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны иһитиэн Денис Максимов иккис сылын субуруччу финалга таҕыста. Онон 92 киилэҕэ Дьокуускай дьоһуннаах Максим Толмачев Сунтаартан Макс, Денис Максимов кыһыл көмүс медали былдьаһыахтара. Дэрэ 79 киилэҕэ финалга тахсар иһин хапсыһыыга кыһыл муннуктан Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, күөх муннуктан Василий Кириллин Мэҥэ Хаҥалас. Онтон иккис полуфиналга Анатолий Никитин уонна Роман Николаев күөн көрсөллөр. Оо, хара, манна үчүгэй бырахсыы буолла. Анатолий Никитин Роман Николаев кутталлаах балаһынньаа тутаһын Бэна, түөрт бааллаах быраҕыыга Анатолий Никитин миэннисэлээн түһэрдэ. Тимур Николаев, Василий Кириллин киирсилэригэр ахсаан 0-0. Василий Кириллиҥҥэ 30 секундалаах сэрэтии бэрилиннэ. Төрө бастакы түһүмэхтэрэ түмүктэнэрэ Анатолий Никитин уонна Роман Николаев киирсиилэригэр биэһин секунда хаалла. Ахсаан кыһыл муннуктан тустар төрт нал ахсаанынан Никитин Анатолий Мэҥэ Хаҥалас кыайан иһэр. Ох, дьара манна Тимур Николаев кириэс хамнаныытыгар ылла. Оокта, кутталлаах балаһынньа тутанылла. Ахсааны 5 нал оҥордо биир түгэҥҥэ. 7 нал, 9 нал, 11 нал. Онон Тимур Николаев 79 киилэҕэ эрэллээхтик финалга таҕыста. Оттон Тимур Николаевы кытта финалга хапсыһарга быраабылыыга иккис полуфиналга Анатолий Никитин, Роман Николаев киирсиилэрэ. Роман Николаев киирсиитин көрөбүт. Ахсаан төрт иккигэ буолла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ аҕыс сөкүүндэ хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Баарылаах иккис түһүмэх үс мүнүүтэтэ. Роман атахха киирэр. Онно дьэ Анатолий көрүстэ. Анатолий Никитини 30 сөкүүндэлээх сэрэтиинэн сэрэттэ. Онон билин 30 сөкүүндэһигэр туох да оҥоһуллубатаҕына ахсаан түөрт үскэ буолуоҕа. Окса, дара олох үчүгэй эргийэн көмүскэнэр Анатолий. Ол гынан бар Роман ситэн ылан төрт балга түһэрдэ. Арбитр төрдү көрдөрөр, боковой төрдү көрдөрөр. Дара 30 секундалаах сэрэтии бүттэ. Ахсаан 4-5-ке Роман Николаев хапсыыга инники таххан кэллэ. Хапсыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ сүрбэ күндэ хаалла. Опа! Дара Анатолий Никитин атахха киирбитин Роман Николаев көрүстэ. Роман Николаев ахсааҥҥа хитэн ааһан хапсыһыыга үс очко чорбохтоох инники күөҥҥэ таҕыста. 13 секунда хаалла. Ахсаан 4 сэттэҕэ. Республика дардарын үс төгүллээх кыайыылааҕа Роман Николаев хапсыһыыны баһылаан иһэр. Уонна төрт саттах сааннан кыайыны иһитиһэн Роман Николаев сарсын бэйэн иккис чемпионат кыһыл көмүс медалин Тимур Николаевы кытта быдьаһыга. Саха сирин сүүмэрдэннэ командата капитана Чурапчы улууһуттан 74 киилэҕэ былырыыҥҥы чемпионат кыайыылааҕа Константин Капрунов уонна күөх муннуктан Былырыҥҥы чемпионат боруонса медалын хаһаайына Николай Сивцев. Николай Сивцевкэ 30 секундалаах сэрэтии бэриллэрэ чугаһаата. Александр Львов арбитр судьуйа сэрэттэ. Онтон билигин аҕыйах секунда иһигэр туох да оҥоһуллубатаҕына, Николай Сивцевкэ 30 секундалаах сэрэтии биэриэхтэрэ. Мүнүүтэ 4 секунда хаалла, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Ол кэмҥэ Николай Сивцевкэ 30 секундалаах сэрэтии бэрилиннэ. Ол кэмҥэ иккис полуфиналга Айсен Потапов киһитин кириэс албаһыгар эргитэ сылдьар. Уонна ыраас техническэй кыайыыны итиэн 74 киилэҕэ 2024 сыллаах чемпионат финалыгар таҕыста. Онтон Айсен Потаповы кытта финалга киирсэрин быраабыларга Константин Капрунов биир нал ахсаанынан Николай Сивцевы кыайан иһэр. Ол да олох үчүгэй тилэҕиттэн тардар. Ол гынан баран Николай Сивцев олох үчүгэйдик көмүскэннэ. 15 секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. О, да-да-да. Константин Копрунов олох үчүгэйдик туора таххастанна. Ону Николай Сивцев сөптөөхтүк хамнанан көмүскэннэ. Оба, дьара олохсуттар баалда. Икки баалы бердилер. Ахсан 3-0 болла. Икки баал күөххэ, Ахсан 3-2-ге болла. Ахсан 5-2-ге болбут эбит. Табло көстүбэт, уоттар бүөлээн олороллор. Бес төккө болла ахсан. Мүнүүтэ биэн секунда хаалла. Кытаанах сулунгалар көтөн эрэллэр. Лера Николай Сивцев батахтастанна. Константин Капрунов көмүскэнэ. Төрт баалы бердилер. Ахсан тоҕус төккө буолла. Икки баал кыһылга диэн буолла. 11 төккө буолла Ахсан. Бера манна олох ахсааҥҥа буккуллуу да хаарынна. Уота хардардары хамсаныылара үрдээх. 11 алтаҕа 1 мүнүүтэ хаалан турар. Бэкки тэбистэн бөҕөстөр көрсүбүттэрэ бу курдук буолуохтаах. 11 алтаҕа хапсыйыы салҕанан барар. Сүрбэ күн да хаалла. Ахсаан 11 биэскэ. Команда капитана Константин Капрунов эрэллээхтик хапсыһыыга инники иһэр. Хардары-таары бырахсыыбаҕа, эргийсиибэҕэ буолбутугар өссө да көлүллэ тахса киирэр. Да-да, манна ахсааҥҥа. Буккуллуу да буолар буолла. 15 сэттэҕэ диэн таблоҕа. Дара дара дара. Төрт кыһылга, икки күөххэ дииллэр. Еще два! Еще два, да. Четыре красных. Это блин, сүрүн судья баһаарыны ылыныаҕа. Ата манна судьуйалар баһаарыны ылыныахтара. Уолаттартан хамсаныыны барытын оҥордулар. Хатылааһыны көрдүбүт. 15-11-ге. Да-да, уолаттар олох сытыы хапсыыны көрдөрдүлэр. Константин Капрунов үс сылын хобуруччу финалга таҕыста. Бэрэ 6-11 киилэҕэ финалга тахсарыйан хапсыы Артем Слепцов, Чурапчы уонна Виктор Яковлев Эдьигэ. Дара. Ох, қана, лоқшы өтті көрдірді Виктор Яковлев. Қана, оттар әрілен-әрілен тоқта балы сыбатылар. Әрі көк мұнықтан тостар Виктор Яковлевка 30 күнделі ақсарати беріліне бастығы төмәқ түміктенері мүнүті хүрбә күнді қалла. Bir нал ақсаннан көл мұнықтан тостар Артем Слепцов инники даҕаста төрдөн 5 секунда хаалла. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Оксе дарада. Амнаны болла. Икки балы Артем Слепцов орунна. Ахсан 3-0. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Артем Слепцов, Виктор Яковлев киирсиилэригэр. Иккис көбүөргэ Михаил Иванов, Петр Константинов киирсиилэригэр ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Бүлүүттэн тардыла Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Петр Константинов хапсыһыыга инникиһэр. Вера иккис түһүмэх Артем Слепцов, Виктор Яковлев киирсиилэрэ. Кыайбыт 6-11 килоҕа финалга таххар. Уонна Петр Константинов, Михаил Иванов кыайыылаахтарын кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Михаил Иванов икки баал оһорунан хапсыыга икки бииргэ ахсаанынан инники таҕыста. Уонна билигин аҕыс сөкүндэ аастаҕына ахсаан үс бииргэ буолуохтаах. Артем Сивцев, Виктор Яковлев киирсиилэригэр хапсыы түмүктэн мүнүүтэ биэн секунда хаалла. Ахсаан үс бииргэ буолла Михаил Иванов, Петр Константинов киирсиилэригэр. Дара Артем Слепцов, Виктор Яковлев бырахсыы захватын ылан тураллар. Ол гынан баран туох да хамнаныы таххыбата. Мүнүүтэ сүрбэ 5 секунда хаалла. Оо, хара, дера, манна хайдах атсыан кэбирэллэрин көрүөххэ. Икки баалы бердилэр. Ахсаан үс иккигэ. Ол кэмҥэ Петр Константинов Михаил Иванов атахтаата. Сүрбэ 5 секунда хаалла. Лемана Петр Константинов икки баалы уһуруннаҕына үс үскэ буолла ахсаан. Икки өттүнэн кытаанах киирсиилэр. Давили Михаил Иванов түһэтэлиэхтээх. Ол гынан баран үс үскэ ахсаанынан кыайыны иһитиэн Петр Константинов финалга таҕыста 61 килэҕэ. Ото Петр Константиновы кытта ким финалга таххан киирсэр эбитий? О, Виктор Яковлев! Үс төрткө ахсаанынан кыайыны иһитистэ. Бириэмэ түмүктэннэ. Үс төрткө ахсаанынан Виктор Яковлев кыайыны иһитистэ. миэстэ диэн буолла, онтон билигин Чурапчы муннугуттан челлендж көтөн түстэ. Эрэ хатылааһыны көрөбүт. Дима, иди сюда! Манна состав эриллибит тоһуохту диэн баһаарны ылыныахтаахтар. Против сустава или нет? Против правил? Еще раз повторите. Дара атын ракурстан көрдөрүнэрэллэр. И 10 секунд. Челлендж ковер А. Действие против сустава, против правил. Время возвращается до 10 секунд и продолжается встреча. Дара Ахсаан үс иккинэн хаалла. Онно да билигин бүтэһик уон сөкүндэ иккистэн хатыланарын көрөбүт. Дара Виктор Яковлев бадахтаата. Бириэмэ, бириэмэ холбоммотох. Манна билигин иккистээн буолар олору. Дьэ манна хатыһыылаах киирсии буолан эрэр. Уолаттар 30 сөкүүндэ киирсэн эрэллэр да дьэ. Дара, хапсыһыы хаҕаҕанан барар. Алта күндэ хаалла. Оок, дара. Икки баалы орунна, уонна ахсаан 5-2-ге. Ахсаан 5-2-ге Артем Слепцов онон сарсыҥҥы күҥҥэ Петр Константиновы кытта бэйэн иккис чемпионат кыһыл көмүс медалын былдьаһыаҕа. Лера 6-15 килоҕа финалга тахсар иһин хапсыһыы Игорь Матвеев Нам улууһа кыһыл муннук, күөх муннуктан Александр Иванов Уус Алдан. Бу кэнниттэн 70 килоҕа финалга тахсар бөҕөстөрү баһааран бараммыт бүгүҥҥү көҥмүтүн түмүктүөхпүт. Александр Иванов 65 килоҕа үрдүөшкиттэн боруонсалаах. 30 сөкүндэлээх сэрэтии Игорь Матвеевка бэрилиннэ. Онон били 30 сөкүндэһигэр туох тоҥоһуллубата күөх муннуктан тустар Уус Алдан бөҕөһө Александр Иванов хапсыыга инники таккыга. Сэрэтиилээх сөкүндэлэр түмүктэннилэр. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Уус Алдан бөҕөһө Александр Иванов инники таҕыста. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Иккис полуфиналга икки Сунтаар уолаттара көрсөллөр. Дьулусхан Тотонов күөх муннук уонна кыһыл муннуктан Александр Балуров. Александр Балуров 61 килэ былырыын боруонсалаах, Дьулусхан Тотонов 70 килэҕэ боруонсалаах. Онно бүгүн 65 килэҕэ финалга тахсар хапсыыга күөх муннуктан тустар Дьулусхан Тотонов 0-2 ахсаанынан хапсыыга инники иһэр. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Олохто бистэн киирсии буола турар. Ким даҕаны көтөрөн баҕарбат, түһүлгэ ортотун биэриэн баҕарбат. Оо, Игорь Матвеев икки баалы уһурунна. Дэн аала хурдаах хамнаныылар. Түргэн-түргэннэ хамсанан икки бииргэ оҥордо ахсаана. Мүнүүтэ уон секунда хаалла. Игорь Матвеев, Александр Иванов киирсиилэригэр Икки биир ахсаанынан былырыыҥҥы Тарскай боруонсатын хаһаайына Игорь Матвеев кыайан Сэрэтии уонна биир баал Александр Ивановка бэрилиннэ. Ол гынан ба икки-икки ахсааҥҥа Игорь Матвеев хаачыстыбанан кыайан иһэр. Бөрөөбүтэ хөкүндэлэр. Сүүрбэ хөкүндэ хаалла. тустар ахсаан 4-2-ге. Ол гынан ба 2 балын бербәтләр. 2-2 ахсааннан кыайыны эден Игорь Матвеев финалга таҕыста. Келини утары Сонтартан Дулусхан Тотонов 1-4 ахсааннан кыайыны этиэн финалга көрсүөхтэрэ. Дэрэ кыһыл муннуктан былырыҥҥы 79 килэ республика чемпиона Станислав Семеновоев күөх муннуктан республика 19 сыллаах чемпиона Петр Павлов Уус-Алдан. Онтон иккис көбүөргэ икки Чурапчы уолаттара былырыҥҥы 70 кило финалистара Николай Захаров, Олег Фомин көрсүһүүлэрэ буолар. Василий Петрович Станислав Свиновоев, Петр Павлов киирсиилэрэ халханар. Бээрэ, олох алларынан киирсэллэр. Күөх муннуктан тустар Петр Павловка сэрэтии бэрилиннэ. Россия спорта маастара, АХР 19 сыллаах Парижка бирииһигэр 25 чемпиона. Нэрэ күөх муннуктан тустар Уус Алдан бөҕө Петр Павловка тутса күндэлээх сэрэтии бэрилиннэ. АХР спорта маастара Николай Захаров, Россия спорта маастара Олег Фомин. Дьокуускай куорат икки төгүллээх призера. Ахсаан 1-0 Станислав Семеновой хапсыыга инники таҕыста. Үтпэ сыллаах сүүрбэ мастарга диэри чөмпүйэнэ. Республика сүүрбэ. Бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ биэһэн аҕыс сөкүндэ хаалла. Оттар арыы наҕыллык хаҕалаатылар. Станислав Свинобоев түһүлгэ ортотун ылан турар. Петр Павлов дьэ Маҕын бу киирсиигэ тахсыыга быраабыларга Петр Парникову бүтэһик сөкүндэлэргэ хамнатан бүтэһик наадалаах баалларын кыайыыны түспүтэ. 30 сөкүндэ хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Ахсаан 1-0. Олег Матвеевич Николай Захаров иккис миллион буолбуттара. Дара хамнаныылар буолан ыллылар, ол гынан баран түмүгэ ол хамнаныылар бастыы түһүмэх түмүктэнэрэ 9 секунда хаалла. Дара бастыы түһүмэх түмүктэннэ. Ахсаан 1-0. Иккис полуфиналга Николай Захаров уонна Олег Фомин көрсүһүүлэригэр ахсаан 0-1. Күөх муннуктан тустар Олег Фомин хапсыһыны баһыйан иһэр. Дара Олег Фомин икки баалын хурунна, ахсаан 0-3-кэ буолла. Хайа да түгэҥҥэ Чурапчы уола финалга баар буолуоҕа. Онтон Мэҥэ Хаҥалас Уус Алдан бөҕөстөрө баарсыыларыгар ахсаан 1-0. Дара Станислав Свиновой бадахтаата. Ол гынан баран Петр Павлов олох сөпкө көмүскэнэн атаҕын биэрбэтэ. Иккистээн тохторуйан киирэн өссө биир баалы уһурунар Станислав Свиновой ахсаан 2-0. Былырыыҥҥы финал хатыланыытыгар ахсаан 0-3 Олег Фомин кыайан иһэр, охтолору тахса илик. Мүнүүтэ 10 сөкүндэ хаалла. Бэйэһэн аҕыс сөкүндэ хаалла Станислав Свиновоев, Петр Павлов киирсиилэригэр. Бу кэмҥэ Грудияда бүппүт кыһыллаахха республика норуоттарын ахсыс патриотунан Ехатбес киинэҕэ уонна Уус Алдан үһүс миэстэлээх Мэҥэ Хаҥаластар Күндүүнэ Борисова. Күндүүнэ Борисова Тохтоһуохтан буолла. 38 секунда хаалан турар Станислав Сигновоев уонна Петр Павлов киирсиилэригэр. Петр Павлов икки баалы орнор олохторо хаалла. 2 бал. Ахсаан 2-2-ге. Дәрәдә, манна уларыйы такка курдук буолла. Ахсаан 2-2-ге. Петр Павлов инники таҕыста. Сэттэ күндэ хаалла. Петр Павлов! Икки ахсаанна кыайыны диэн 70 киилэҕэ сарсын Олег Фомины кытта кыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Иккис кылаакка хаалла. Дара 57 киилэҕэ финалга тахсар иһин хапсыһыыга икки чоропчу уолаттара Кыһыл муннуктан Егор Явловскай, Күөх муннуктан Любомир Ашиин. Бу уолаттар кыайбыттара спортивнай олоҕор аан маннайгытын Николай Тарскай республика көҥүл тустууга чемпионатыгар аан маннайгытын финалга тахсыаҕа. Былырыыҥҥы түһүлгэҕэ Любомир Рашиин боруонса медаль былдьаһыытыгар хабырыйтарбыта. Ол эрэн быйыл олох ох курдук оҥостон кэлбит. Иккис полуфиналга Уйгулаан Уйбанов, Николай Заболоцкай көрсүһүүлэрэ Мэҥэ уонна Уус Алдан бөҕөстөрө. Лера 2 балл оһорунна, Уйгулаан Уйбанов ахсаан 2-0. Ол кэмҥэ Любомир Ашиин Ноолушка ахсаанынан биир хамаандатыгар баар бөҕөһүн Ноолушка ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Бастакы түһүмэхтэрэ түмүктэнэрэ сүүрбэ күндэ хаалла. Онтон Уйгулаан Уйбанов, Николай Заболоцкай киирсиилэригэр ахсаан 2-0. 30 секунда хаалла, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Бастакы түһүмэх түмүктэннэ. Уйгулаан Иванов 2-0 ахсаанынан инники иһэр. Ол кэмҥэ биһиги иккис полуфиналбытыгар көһөбүт. Иккис полуфиналга Егор Явловскай уонна Любомир Ашеин киирсилэр. Любомир өрө таһаарда. Оо, хада икки баалы Егор Явловскай сурунна. Ахсаан иккискэ буолла. Өссө икки баалы орунна Ахсаан төрт үскэ буолла. Да биир балаһынньынан Егор Явловскай хапсыы хаамытын уларытан кэбистэ. Аны билигин Егор Явловскай төрт үскэ ахсаанынан инникиһэр. Уйгулаан Иванов өссө икки баалы орунна. Ахсааны төрт нулга оҥордо. Өссө икки баалы орунна ахсаан алтан ул буолла. 2 минута 29 секунда хаалла. Любомир Ашиин, Егор Явловскай киирсиилэрэ халханан барар. Ахсаан төрт үскэ. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Дьэ билигин Любомир Ашиин күүскэ үлэлээн кыайыы туһугар үлэлиэхтээх. Төрдөн 5 секунда хаалла. Дара Любомир Рашина тахтаата. 30 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Сүүрбэ күндэ хаалла, дара Биир баалы уһурунна, ахсаан төрт төккө буолла. 16 күндэ хаалан турда түөрт төккө ахсаанынан Егор Явловскай хаачыстыбанан инники иһэр. 10 секунда хаалла. Дара өссө да тахты. Любомир Ашин. О, дара! Икки баалы орунна. Онна ахсааны төт алта оҥорон спортивнай олоҕор аан маннайгытын финалга таҕыста Любомир Ашин. Дэрэ, онтон иккис полуфиналбытыгар кыһыл муннуктан тустубут Уйгулаан Иванов финалга таҕыста. Онон Уйгулаан Иванов олоҕор эмиэ аан маҥнайгытын Николай Тарскай чемпионатыгар финалга таҕыста. Онон Хассын саҥа чемпионатын билэбит диэн сэттэ киилэҕэ. Ол кэмҥэ Любомир Ашиин уонна Егор Явловскай киирсиилэригэр челлендж быраҕыллыбыт. Хайдах хамнаныы буолбутун хатылааһын көрдөрөр. Любомир Ашиин кыайыыны ситистэ. Онон Хассын Уйгулаан Иванов Любомир Ашиин биэн сэттэ киилэҕэ финалларын көрөр чиэскэ тигистибит. Оннотон бу манан полуфинальнай киирсиилэрбит түмүктэнэллэр. Сарсын күрэхтэһии 10 чаастан саҕаланар. Ото биһиэхэ бу сүүс сыллаах Николай Николаевич Тарскай күрэхтэһиитэ сыл хаҕаланыыта тэриллибитэ сүрдээх үчүгэй. Билигин саха эрэ барыта көрөн олорор оннуттан праздниктарга тугун атыахтарай барытын WhatsApp-ынан көрөллөр, YouTube-унан көрөллөр, барытын көрөллөр. Онон сүрдээх үчүгэй дии саныыбын. Онуттан бу сылбытын саҕалаабыт үөрүүлээх. Уолаттар оттон үчүгэй тустууларга дылы. Мин үчүгэй били нуччалыы эттэххэ содержательный схваткалары көрдөрбүттэрэ үөрдэр диэхпин баара. Онуттан эдэр уолаттартан Игорь Матвеев диэн уол үчүгэйдик туһунна, финалга таҕыста. Ким Яковлев уонна ти ким тустууларыгар Артем Слепцов тустуулара үрдээн сэргэхситтэ. Бу Яковлев диэн ол үчүгэй баа уол эбит. Бэйэм көрөммүн астынным характердаах до конца тустар игин эбит. Ол онну көрөммүн үөрдүм. Били эн атын туохтаах уолаттар бааллар эбит диэммин көрдүм. Онтон лидердэрбит Уйгулаан Иванов иҥэтэ кайталаан таҕыстылар, Яшейн таҕыста, курдук уолаттар таҕыстылар. Оттон ким Станислав Свинобоев хоттордо. Кини буоллаҕына бу этэргэ дылы оодьу кыайыам диэн аата. Антыбыта нараан киһитэ бүтэһиккэ бүтэһиккэ бүтэһигин хомунан зарвисканан икки баалынан кэбиһэн кыайамсыт. Аны бириэмэтэ бүтэ аал. Онон ити өссө төгүлүтэр тустууга туох баар буолуон сөп. Уонна то биһиэнэ до конца тустуоххуна диэн. Эрдэттэн кими даҕаны сэнээбэккэ, эрдэттэн саҕалаан кыайаргын кыайан, хоторгун хотуохтааххын диэн. Оннуттан бу уопсай тэрээһин туһунан анааларгыт. Уопсай тэрээһин туһунан этэр буоллахха бу Уус Алдаҥҥа бэйэлэрин киэлэрэ буолла Николай Николаевич Тарскай ол иһин бэйэлэрин ис сүрэхтэриттэн кыһаллан тэрийдилэр. Биһиги оттон тэрийээччилэр буоллахпыт кинилэр кытта бииргэ тэрийэбит. Онон кинилэр өттүлэриттэн бу Уус Алдан өттүттэн сүрдээх үчүгэйдик кыһалланнар барытын оҥордулар диэхпин баҕарабын. Бу көрөргө кудуунук үчүгэй улахан спортивнай объекпытыгар биһиги бу объегы оттон федеральный бизнес федеральный программаны тутуллубут спорт норма жизни федеральный программа тутуллубут объект. Бу объект оттон улуустарга маннык объект суох ханна даҕаны Саха сиригэр. Бүгүн оттон бу Уус Алданнар дьоллоох дьоннор диэхпин баарабын маннык объектаахтарыгар уонна оттон спортка хайа баҕарар көрүҥҥэ инники дьахтары инникитэ дьахтаахтар диэн этиэхпин баҕарабын. Маннык үчүгэй объектах. Махтаныахпын баҕарабын аҕа баһылыккаттан Василий Ивановичка Уус Алдан аҕа баһылыгар уонна дьонугар сэргэтиэр Уус Алдан дьонугар сэргэтиэр бу бүгүҥҥү күннээххэ бырааһынньыктар кэмнэригэр Саҥа дьылы бырааһынньыгы умнан да тураннар бу Сүрдээх үчүгэй спорт бырааһынньыгын тэрийбиттэригэр. Уонна буллаҕына Леонид Николаевич маннык ыйытык баар. Холобура бу бэһин иккис төгүлүн ыытыллар чемпионакка 2 киилэ допус диэн көҥүллэннэ дии. Ол туох ол төрүөтэ туохха сытарый? Ото дьиннэ эмиэ кырдьык элбэх ыалдьааччылар ыйпыттара тоҕо 2 киилэ баарый бу официальнай күрэхтэһии ол гынан баран биһиги бу республика чемпионата туохха Сотору Тиэригин турнира буолуохтаах, уонна уолаттар Россияҕа бэлэмнэниэхтээхтэр, ол иһин лидердэр, онтон тустар уолаттар үөһэ тахсан атын ыйааһыҥҥа тустубатыннар диэн бэйэлэрин ыйааһыннарыгар тустаннар закрепискананнар сборнайдарын бытан үчүгэйдик быһаарарбытыгар диэммит наоборот ити этэргэ дылы суолталыыр. Сорохтор этэллэр этэ били 2 киилэни эбэҥҥит наоборот суолтатын сүтэрдигит диэн. Мин санаабар наоборот 2 киилэни эбэммит лидердэр бары бэйэлэрин ыйааһыннар туһуннулар. Онтон урут буоллаҕына туга суох буоллаҕына лидердэр бары үөһэ айааҥҥа тусталлар. Ол иһин биллибэт буолла. Ким ким эрэ бэйэтин айааҥҥа тустар, ким эрэ үөһэ айааҥҥа тустар, ол иһин көрсүбэккэ да хаалыахтарын сөп. Сүүмэрдэммит команданы Да, таларга сүрдээх ыарахан. Онтон билигин буоллаҕына бары бэйэлэрин ыйааннар тустуоннулар. Ол иһин ким ханнык ыйааҥҥа тустуохтааҕа, оны бу сылы быһа ханнык ыйааҥҥа бэлэмнэнэрэ тоже биллэр диэн этэр. Тэник иник баарабын. Леонид Николаевич иһитиннэриини иһин барҕа махтал. Онно таһассыҥҥы финаллар биһигини өссө умсугутуулаахтык көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Онно кытта үчүгэй уолаттар таҕыстылар финалга онон аассын сүрдээх үчүгэй кирэх киһилэр буолуохтара диэн эрэнэбин. Да, махтал. Анатолий бастыы күн түмүгүн үллэһэн эрэр. Туох. Мин биирдэ кыйдым иннин. Син биир сылын аайы биирдэ кыйабыт. Та уолаттар. Дьулустан Калачев булана Толмачев, Толмачев Максимҥа хоттордо. Онтон итини туох арычы Максим техникалаах оспа. Биһи грубай грубай күүспүтүн тустаататыбыт. Онтон көрдүм задача турдубут. Тугу-тугу сыһарбыт. Онно Олег буоллаҕына кырдык травмалаах дьэр. Полноценно атан туспакка тустубакка дьылды. Картыга чэйиилээх. Уже үһүс төрдүс нэдиэлэ барар. Онтон харча не бии дьон дии курдук. Андрианым булана бэйэтин тустуутун дьэ булан эрэ быһа. Биир момент быһаарда да. Аха, биир момент быһаарда просто азартыйа алла. Дьон быстыбытыгар сразу үрдүөр хатастан киирэн барбытыгар. Онно прямой атахтаама диэппин. На рефлексе киирэн биэрдэ. Онтон ким Миша? Миша Иванов буоллаҕына бэйэтигэр арыйдаҕына хайаабата дии. Туох Көмүскэниигэ бара хаалла. Көмүскэниэм диэн толкуйдаан истэ. Уже аҕыйах хаабыта. Сүрбэ хас эрэ күннэ хаалбыт. Туруом диэн аата. Оны хаата атым даҕаны. Хайа аллым диэт. Уже кыйдым диэн истэ. Кыратык. Аа, уже турум. Уже быстан хаалла Петя Константинов. Онно бүтэһиккэ ти бүтэһик хамсанаһаҥҥа ылла. Тэнни буолар бүтэҥтэн киһиэхэ. Үс үскэ түмүктэммитэ. То манна Фомин булана финал полуфиналыгар Николай Захаровы кытта эмиэ. Билсэллэр эбээт ол Арчыгыры хаҥас. Былырыҥҥы финал. Былырыҥҥы финал. Аны докторбут бэйэм өтүүттэн көрдөхпүнэ судействоҕа ити саҥа дьоннор кэлэн тураллар дии. Онно ити балаһыанньалары корректировканы урукку быраабыланан быраабылыы тураллар. Билиҥҥи корректировкаҕа Россия киирдэххэ арыый да атын оҕус балаһыанньалар бааллар. Аны атах тиийдэххинэ эмиэ арыый да атын булалар балаһыанньата. Онтон бэйэм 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 өтүүттэн көрөбүн. Онтон хаамай туох этэй тургутууну аһардыбыт Дьулус бу. Тугу кыайар, лидеры кыайар. Например, Хопрону Толмачевка тахыбыта буоллар эмиэ атын хартыына буолуо этэ. Оны бэйэтин ис баҕатыттан туһунна дии. Туран хаалыа диэн аабытым тэбис-тэҥҥэ тустан хайаан. Онно Хассан боруонсаны былдьаһыыла бааллар. Аха, Хассан Уолаттар Капы. ыйааһыннара үчүгэй. Олег кene үчүгэй, Андрей кene вообще олох недоверие сылдьар. Миша хайаата үчүгэй диэтэ. Үлэлээтэ үчүгэй диэтэ. Уонна Олег кэннэ эмиэ норма. Триколаах турбут ровно норма. Блин, утуйан бараммыт. Киэһэ 11 чаас Ааспыт сыл эмиэ түмүктэннэ. Ааспыт сыл 11 чааска би Олегтын би киилэни үүрбүт Петровна. Түүн 12 аҥаарга Быйыл ыйаан үрүүтэ хоһно тустан 11-ге Да, 11-ге бүттүбүт, син биир хатыланна. Оннук курдук. Да, асыңаа күҥҥэ хэтиһиилэри. Чэ, этэҥҥэ. Давай, кытаатар. Дьон утуйар чааһа буолла, уолаттар бу курдук балаһыанньаҕа ыйааһын үүрэннэр финалга уонна боруонсаны былдьаһыахтаах уолаттар үлэ бөҕө. Уйгулаан Иванов, Александр Иванов, Айтал Громов, Эдуард Попов последние герои сегодняшнего дня. Үтүө киэһэнэн киирсиилэр оттон үчүгэй. Тойор баай буола күрэхтэһии бу уже хас час 11-18 ааста хаҥас алтан таххан эрэбит. Үс-үс хатканы оҥордум. Оттон ыарахан хаос киирсиилэр буолар чээн эттэхинэ. Бастыы курук Бастыы бастыы курукку үс иккини алкайбытым бастыы курукпун. Иккис курукка Мордовской Кириллы тренер хотторун иһин диэбит три кыайдым. Но бу полуфиналга бэйэм уолбун Кириллы кыайдым 3-0. Та бу финалга таҕыстым бүгүн. Вот. Тааннара өттүттэн Петя Павлов Петя Павлов таҕыста. Ата дьон барыта Станислав Свиновойга теспитэ онтон Петя Павловтыын көбүөргэ көрсө сылдьыбыт түгэннэрдээх А Петя Павловтыын хоох туста иликпит. Таһасын тустабыт көбүөр көрдөрүө хайдах буоларын. Та мин Стастыын тустахпын маабытым бэйэм лично. Тоҕо диэтэр оттон ааспыкка чемпионат города хотторбутум. 44 киилэ тустууппут. Билии манна хэттуоҥҥа киэн финаллахпыт тиэрдибитим. Оттон тустуу диэн инник буолар. Ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Бүгүн Уус Алдаҥҥа буола турар күрэхтэһиигэ Петя Павлов стенэтэ көмөлөстө диэххэ. Кэтэ тосхойдоҕо дии. Оннуттан хамаанда уолаттарын киирсиитин иһин көрдөҕүн дии. Аа, та көрөн булаатты. Бу чурапчылар куһаҕан охтотуһун. Почти яһан аайы барытыгар финалга таҕыстыбыт. Ол иһин дьыалабытын астына өссө дакаастыахпытын наада. Былырыын бастаабыппытын билин өссө бигэргэтиэхпин наада. Тонна бу лидер буолар буолар быһыыбытынан биһиэмэ лидердэр көрдөрүөхпүтүн наада хайдах лидерствоны бу холобура Коста баар, мин баарбын, Селти Алтон биирдэр, Алтон Мейскэ Титотоновтаах. Ол иһин бастыын эмэр буоларбытын дакаастыахпытын наада диэн астын төкөбөр көрдөрүө астын. Да, Сөбаатык алты утуйа бараҕын бу. Аа, таба достойно бараҕын аа. Ата уотта яһын үрэ дьалланан яһынын. Аа, там яһыным шөй ровно ха. Блин, уу на бу кыртык банан хем барам утуйоң шөй. Та күндү көрөөччүлэр, көҥүл тустууну сүгүрүйэн көрөөччүлэр, ол курдук биэһин иккис төгүлүн ыытыллар Николай Николаевич Тарскай аатынан биирдиилээн уонна хамаанданан бастыыр иһин түһүлгэбит бастакы күнэ түмүктэннэ. Уон ыйааһыҥҥа финалистары баһаардыбыт. Сарсыҥҥы күҥҥэ боруонса медали кимнээх баһаарсалларын сарсыарда уон аҥаар чаастан санааны көтөҕөр баһаарсылар баһаарыахтара уонна эбиэттэн киэһэ сарсыҥҥы күҥҥэ 4 чаастан Быйылгы биэһин иккис чемпионат медалларын кимнээх кэтэллэрин дьэ биһигини кытта бииргэ көрөөрүҥ оннуттан бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги биэрибитин көрбүккүтүгэр барҕа махтал буолуохтун саха спорда сайда турдун саха көҥүл тустуута өрүү үрдүк чыпчаалга тахса турдун.